Ырӑ кун пултӑр, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Паян эпир сирӗнпе Чӑваш Республикинчи Вӑрнар район ҫыравҫисем ҫинчен кӗскен паллашатпӑр. Чӑваш Республикинчи Вӑрнар районӗн сӑвӑҫӗсем, прозаикӗсем, драматургӗсем, драматургӗсем пирӗн районта чылай. Сирӗн умра карта. Кунта сӑвӑҫсене эпир сарӑ тӗспе, прозаиксене хӗрлӗ тӗспе, публицистсене кӑвак тӗспе паллӑ тунӑ. 2012 ҫулта Вӑрнар районӗн ҫыравҫисене пухса, ҫавӑн пекех Вӑрнар районӗнчи шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем тата шкулта вӗренекен ачасем пухӑнса питӗ пысӑк уяв ирттертӗмӗр. Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ сӑвӑҫсен, прозаиксен, шӳтҫӗсен, фольклорҫӑсен хайлавӗсене ачасем тулли кӑмӑлпа илемлӗ вуласа пире савӑнтарчӗҫ. Пӗтӗм районта ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун чӗрӗ-сывӑ ҫӳрекен ҫыравҫӑсене пӗр ҫӗре пухса хамӑра кӑтартас тӗрлӗ плансем тӑвас тесе пуҫтарӑнтӑмӑр. Вӑрнар районӗ пирӗн, паллах, ҫыравҫӑсемпе пуян терӗмӗр. Чи пӗрремӗш манӑн калаҫӑва пуҫлас килет Ҫпритун Шӑпчӑк пултарулӑхӗпе. Спиридон Шӑпчӑк ӗнтӗ Толмасов Спиридон Павлович вӑл СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ. 1934 ҫулта унта кӗнӗ вӑл. 1874 тӑхӑрвун ҫулта ҫуралса 1954 ҫулччен пурӑннӑ. Кам пулнӑ-ха Спиридон Шӑпчӑк? Спиридон Шӑпчӑк вӑл сӑвӑҫ, ҫавӑн пекех пӗчӗк ҫеҫ калавҫӑ ӑстийӗ, журналист, ун хыҫҫӑн чи кирли, чи интересли халӑха килӗшекенни пьеса ӑсти. Мӗншӗн тесессӗн хутла пӗлмен Чӑваш Республикинчи Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче Ҫпритун Шӑпчӑк шкулта ӗҫленӗ чухне тата вулавҫӑ пулса ӗҫленӗ чухне халӑха агитаци тӑвас енӗпе питӗ нумай ӗҫленӗ. Халӑх, тӗттӗм халӑх вулама-ҫырма пӗлмен, хаҫат-журнал тытса вуламан, ҫырӑнса илмен, анчах та ҫӗршывра мӗн пулса иртнине, пурнӑҫра, политикӑра мӗнлерех сулӑмсем пулнине хаҫат-журналта вуласа пӗлмен пулнӑран сцена ҫинче пӗчӗк пьесӑсемпе кулӑшсене, шӳтсене, анекдотсене пӑхса ҫак ҫав вӑхӑтри пурнӑҫа ӑнланса илсе ӑша хывма пултарнӑ. Ҫак тӗп ӗҫре Шпридун Шӑпчӑкӑн апла пулсан тӳпи те пысӑк. Вӑл пурнӑҫра тӗл пулакан пӑтӑрмахсене, ҫемьери хирӗҫӳлӗхсене, ваттипеле вӗттине вӗрентнине кулса, шӳтлесе, ӑнлантарса халӑх патне ҫитернӗ. Ҫак тӑрӑхра паянхи кун пурӑнакан тепӗр ҫыравҫӑ вӑл Кузьмин Владимир Прокопьевич. Вӑл Хурӑнсур Ҫармӑс ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл чӑваш ҫыравҫи, журналист, очерк ӑсти, куҫаруҫӑ. Владимир Прокопьевич СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ, 1960-мӗш ҫултах вӑл ҫак союза кӗрет. Раҫҫей Федерацийӗ ҫыравҫисен союзӗн членӗ, 1992 ҫулта. Хӑйӗн хайлавӗсемпе вӑл Алексей Талвир ячӗпе хисепленекен литература преми лауреачӗ пулса тӑрать. Кӑна Чӑваш Республики журналистсен союзӗн ҫак премине апла пулсан йӗркеленӗ Владимир Кузьмина вӗсем ҫак преми лауреачӗ тунӑ. Ҫавӑн пекех вӑл Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленекен литература преми лауреачӗ. Унӑн тӗрленчӗкӗсем, очеркӗсем Чӑваш Республикинчи чӑваш ҫырав чӑваш халӑхне халӑхӗ ҫинчен анчах мар, хӑй ҫуралса ӳснӗ Хурӑнҫул Хурӑнсур Ҫармӑс ялӗнчи хресченсем ҫинчен, вӗрентекенсем ҫинчен, вӑрҫӑ вӑрҫӑра пуҫ хунӑ паллӑ ветерансем ҫинчен, тылра ӗҫленӗ ҫынсем ҫинчен каласа панӑ очерксемпе паллӑ пулса юлчӗ пирӗн Владимир Прокопьевич Кузьмин. Ҫак ҫак тӑрӑхра ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ тепӗр пирӗн сӑвӑҫ, прозаик, шӳтҫӗ, фольклорист тата методист Петр Орлов. Петр Орлов пирӗн Уравӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Петр Иванович Орлов учитель апла пулсассӑн пулса ӗҫленӗ. Хаҫатра вӑй хунӑ. Унӑн вӑрттӑн ячӗсем Уравӑш ятпа пулнӑ, Мӗскӗн ятпа ҫырнӑ вӑл хаҫат-журналсене. Хӑйсен тӑрӑхӗнче этнографи, фольклор материалӗсене пухнӑ. Хӑй те сӑвӑсем, калавсем, шӳтсем, статьясем тата поэмӑсем ҫырнӑ. Петр Орловӑнах Уравӑш ятлӑ поэми чӑваш литературин революцинчи чӑваш литератури кӗнекене кӗрсе юлнӑ. Ҫавӑн пекех 1905-мӗшпе ҫиччӗмӗш ҫулсенче, ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн 1905-мӗшпе ҫиччӗмӗш пӑлхавӑрлӑ ҫулсенче, пӗрремӗш революци вӑхӑтӗнче Петр Орлов, Петр Орлов, Мӗтри Юман, Тимахви Хури тата ытти хастар революционерсемпе ялсем тӑрӑх листовкӑсем, прокламацисем пичетлесе ялсене салатса ҫӳренӗ, митингсем ирттернӗ. Анчах та ҫак хастар революционера арестленӗ хыҫҫӑн Пермь кӗпӗрнинчи Чердын хулине тытса яраҫҫӗ. Ҫакӑнта вӑл ссылкӑра пулать. Ссылка хыҫҫӑн, революци иртсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн, апла пулсассӑн ҫирӗммӗшпе вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче Чӑваш Республикишӗн пысӑк вырӑнсенче ӗҫлет. Ну, ытларах шкулта ӗҫлет. Вӑтӑрмӗшпе хӗрӗхмӗш ҫулсенче Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче, ӗнтӗ вӑл учительсен пӗлӗвне ӳстерекен институтра методист пулса ӗҫлет. Пуҫламӑш классенче вырӑс чӗлхине вӗрентмелли, апла пулсан вырӑс чӗлхи учебникне ҫырса хатӗрлет. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш ялӗнче чӑвашла калаҫса ӳснӗ ачасем вырӑс чӗлхине вӗренме Апла пулсассӑн интереслӗ пултӑр тесессӗн, ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех саспаллисене, сыпӑксене калама вӗрентме питӗ интереслӗ. Паянхи кун та ҫав методика шкулсенче упранса юлать. Ӑна пирӗн Уравӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр, апла пулсассӑн Орлов, Петр Иванович Орлов пӗрремӗш хут ҫырса кӑларать кӗнекесене. Тепӗр Пирӗн паллӑ сӑвӑҫсенчен, чаплӑ чӑваш сӑвӑҫинчен вӑл, манӑн чарӑнса тӑрас килет, Николаев Иван Николаевич, Иван Ивник сӑвӑҫ ҫинчен. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Ҫавалкас ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл фольклорист, тӗпчевҫӗ, куҫаруҫӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен литература музейӗ халӗ вӑл. Ӑна 1939 ҫулта уҫнӑ. Ҫак музейӗн пӗрремӗш директорӗ пулса ӗҫлетӗ. Пӗрремӗш директорӗ пулса ӗҫленӗ. Акӑ пирӗн вӑл, апла пулсассӑн, Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ литература музейӗнчи стендра указ пӗтӗмӗшле Иван Николаевич та Иван Николаевича Иван Ивнике апла пулсассӑн директор пулма ҫирӗплетни ҫинчен каланӑ документ. Документ. Иван Ивник ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш АССР Верховный Совет Президиумӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ ӑна. Ҫавӑн пекех вӑл ӗнтӗ хӑйӗн Ҫавалкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пулсассӑн та Иван Ивник пирӗн чи пӗрремӗшӗ вӑл Шупашкарти педагогика техникумне вӗренме кӗрет малтан. Ун хыҫҫӑн ҫав педагогика техникумӗнчен вӑл Хусана юридици прави институтне каять. Хусанта вӑл юрист пулас тесе вӗренме кӗрет 1931-мӗшпе 32-мӗш ҫулсенче. Анчах та сывлӑхӗ хавшанӑ пирки унӑн шӑмӑ туберкулезӗ ӗмӗр тӑршшипеле ӑна асаплантарнӑ. Юрист пулма ӗмӗтленнӗ ҫамрӑк вара ӗҫлесе илсе, апла пулсассӑн ҫав укҫапа ҫырма тытӑнса журналист пулса ӗҫлеме тытӑнать. Шупашкарта тата Самар тӑрӑхӗнче тухса тӑракан хаҫатсенче хаҫатсенче. ӗҫлет. Ҫак хаҫатсенче ӗҫленӗ май унӑн Павлик Морозов поэми, Кирка Иленӗ апла пулсассӑн поэми, Телей юмахӗ литература юмахӗ хайлавӗсем пичетленеҫҫӗ. Иван Ивника эпир поэт-лирик тесе хаклатпӑр. Ун ҫинчен Геннадий Иванович Воронцов питӗ илемлӗ, хитре тӑпӑл-тӑпӑл тӗпчев ӗҫӗ ҫырса кӑларчӗ. Ҫав тӗпчев ӗҫӗнче Геннадий Иванович Иван Ивникӗн Шурӑ кӑваркачӑн Тул ҫутӑлать, Ирхи Атӑл, Кӗтрӗм сана, кӗтрӗм тата ытти сӑввисене питӗ пысӑк хак парать. Пысӑк, питӗ пысӑк хак парать. Чӑваш ҫыннин чӑваш яш-кӗрӗмӗн яш-кӗрӗмӗн пулсассӑн шухӑш-кӑмӑлне тарӑнӑн уҫса пама пултарнӑ. Ҫавӑн пекех Иван Ивник телей, юрату, пурнӑҫ, апла пулсассӑн вилӗм, пурнӑҫпа вилӗм проблемисене хускатать. Пурнӑҫпа вилӗм проблемисем унӑн, апла пулсассӑн, ытларах ытларах пӗтӗмӗшле поэмӑра палӑраҫҫӗ. Вот Павлик Морозов поэмӑра ҫакӑ вӑл тӗпре тухса тӑрать. Иван Ивникӗн тепӗр паллӑ енӗ вӑл, паллӑ енӗ вӑл, унӑн, апла пулсассӑн, ҫутҫанталӑк лирики. Ҫутҫанталӑк лирикине лирик, ҫутҫанталӑк лирики пеле ҫырнӑ сӑвӑсем питӗ нумай. Иван Ивник вӑл калать ҫакнашкал хӑйӗн сӑввисенче: ҫутҫанталӑк вӑл этемлӗх сӑпки. Этем пурнӑҫӗ унӑн этем пурнӑҫӗ унпа уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӑл улӑх-ҫаран ҫинчен ҫырать-и, тул ҫутӑлни ҫинчен ҫырать-и, хӗвел тухни ҫинчен ҫырать-и, хӗллехи каҫа сӑнлать-и. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех апла пулсассӑн хӑй ҫуралса ӳснӗ, апла пулсассӑн Илепер юханшывне сӑнлать-и, улӑх-ҫарана пӑхать-и, унӑн сӑввисенче ҫепӗҫлӗх, тунсӑх, юрату, ҫавӑн пекех сӑвӑсен, апла пулсан ритмӗ чӑваш халӑх фольклорӗнчи каласа памалли сыпӑксем ҫине пулсассӑн хывӑнса пыраҫҫӗ, хывӑнса пырать. Пирӗн акӑ экран ҫинче пӑхатпӑр, апла пулсассӑн кунта Иван Ивник пӗтӗмӗшле литература фончӗн член, апла пулсан литература фонд членӗн билечӗ куратпӑр эпир кунта. Ҫавӑн пекех Утӑм альманахра Вӑл апла пулсассӑн сотрудникӗ пулса ӗҫленӗ май пӗтӗмӗшле мӗнлерех илемлӗ, вӑрӑм, хитре яштака каччӑ. Апла пулсассӑн ялсем тӑрӑх ҫӳресе пӗтӗмӗшле альманаха та ҫырса тӑрать, хаҫат-журнала та ҫырса тӑрать. Ҫавӑн пекех ку Самар облаҫӗнчи хаҫат-журналсем пирки калатпӑр. Кайран, кайран Пинте тӑхӑҫӑр манӑн чарӑнса тӑрас килет, чарӑнса тӑрас килет ҫак кӗнеке ҫинче. Ҫак кӗнеке ҫинче, мӗншӗн тесессӗн ҫак кӗнекене Иван Ивникӗн юбилейӗ тӗлне кӑларма пултарчӗ. Апла пулсассӑн Надежда Геннадьевна Ильина. Ку вӑл Иван Ивнике 100 ҫул ҫитнине халалласа халалласа ирттернӗ юбилейсем валли кӑларнӑ апла пулсассӑн кӗнеке. Ку кӗнекере апла пулсассӑн сывлӑм йӗрӗ юлчӗ ҫырура. Ку сӑвӑ йӗркипе ҫырнӑ сӑвӑ пач та пичетленмен. Питӗ нумай ҫакӑнта алӑ ытла сӑвӑ 60 патне пач пичетленмен сӑвӑсем Чӑваш гуманитари институтӗн архивӗнче упранакан сӑвӑсене Надежда Геннадьевна пӗтӗмӗшле пухса кӑларчӗ. Ку кӗнекене апла пулсассӑн кӑларас ӗҫре, апла пулсассӑн питӗ пысӑк укҫа-тенкӗпе пулӑшу пачӗ Сергей Иванович Васильев саманташ. Вӑл пирӗн туслӑх Вӑрнар район ентешлӗхӗн туслӑх апла пулсассӑн координацион координаци апла пулсассӑн членӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫе йӗркелесе тӑракан ӗҫтеш. Пирӗн вӑл Сергей Сергей Иванович Васильев. Ҫак кӗнекере, ҫак кӗнекере. Ытларах ӗнтӗ унта питӗ пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ, питӗ пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, пичетленмен сӑввисем тата ҫав вӑхӑтрах хаҫат-журналсенче пӗтӗм пичетленнӗ сӑввисене пӗр ҫӗре пухнӑ. Пӗчӗк-пӗчӗк кӗнекесемсӗр пуҫсӑр. Ун хыҫҫӑн, ун хыҫҫӑн апла пулсассӑн ҫак кӗнекех пирӗн, ҫак кӗнеке вӑл пирӗн кӑлар вӗҫне, кӗнеке вӗҫне хӑй ӗмӗр тӑршшипеле Иван Ивник ҫырса пынӑ кун кӗнеки. Ҫак кун кӗнекинчи, апла пулсассӑн, 1941 ҫулта вӑрҫӑ тухнӑ куна аса илтерес килет. Вот 1900 апла пулсассӑн 41 ҫулта вӑл апла пулсассӑн Крымра, Симферопольте хӑйӗн шӑмӑ туберкулезне сиплет. Ӑна апрель уйӑхӗнчен пуҫласа июнь июнь ҫирӗммӗшчен ҫирӗммӗшчен вӑл апла пулсассӑн апла пулсан Хура тинӗс тинӗс хӗрринче хӑйӗн сывлӑхне сиплет. Июнӗн ҫирӗммӗшӗнче вара ӑна Симферопольтен, апла пулсан Шупашкара ӑсатса яраҫҫӗ. Мӗнле ҫырать вӑл? Ҫумӑр вӗҫӗмсӗр тет, чаплӑ ӑсатрӗҫ тет. Ну, санаторинче ӑна сипленӗ тухтӑрсемпе тата хӑй унта пулнӑ юлташӗсем ӑна чаплӑ ӑсатса яраҫҫӗ. Поезд ҫине лартӑмӑр, апла пулсассӑн Симферопольтен, апла пулсассӑн тӑхӑр сехетре Мускава ҫитиччен. Июнӗн 21-мӗшӗ. Укҫа-тенкӗ апла пулсассӑн 2 тенкӗ ытларах юлчӗ. Кӗтмен ҫӗртен кӗнеке ӑшӗнче 5 тенкӗ тухрӗ. Ӗҫ, апла пулсассӑн кунта, апла пулсассӑн квас ӗҫнӗ стакансене те, ил, апла ҫак укҫаран илнӗ, апла пулсан ҫӑкӑр татӑкки миҫе тенкӗ пулнине те хӑйӗн кун кӗнекине Иван Ивник ҫырса хӑварать. Июнӗн 22-мӗшӗ. 5 сехет те 45 минут. Мускава персе ҫитрӗмӗр. Ҫумра пӗр тенкӗ те 75 укҫам пур. Общий вагонта кайма тивет Шупашкара. Шӑп та лӑп икӗ уйӑхран чӑвашсене куртӑм Мускавра. Икӗ уйӑх калаҫманччӗ чӑвашла. Апрель, май, июнь, апла пулсассӑн апрельте кайнӑ та. Тутарла калаҫнипе ҫеҫ вырнаҫтартӑм тет. Апла пулсассӑн Иван Ивник чӑвашла пӗлнисӗр пуҫсӑр вырӑсла калаҫнӑ, чӑвашла калаҫнӑ, тутарла калаҫнӑ. Самар тӑрӑхӗнче тутар, апла пулсассӑн журналисчӗсемпе ял ҫав Самар тӑрӑхӗнчи тата Хусанта, Хусан тӑрӑхӗнчи тутар ялӗсене тухса ҫӳресе хаҫат-журналсем валли материалсем пухнӑ чухне вӑл тутарла вӗренни ҫинчен ҫак йӗркесенче эпир пӗлетпӗр сирӗнпе. Июнӗн 22-мӗшӗ вырсарникун 16 сехет. Германи совет ҫӗрӗ ҫине вӑрҫӑпа килни ҫинчен пӗлтӗмӗр. Шӑв-шав ҫук, халӑх лӑпкӑ. Каярахпа Киев, Житомир, Коупск, Севастополь ҫӗнӗ ҫине бомбӑсем пӑрахни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ирпелен ҫумӑр, ҫанталӑк сивӗ, тата мӗн курасси, ай пур-ши халь, тесе каларӗ тет пӗр чӑваш. Вара вӑл апла пулсассӑн июнӗн 23-мӗшӗнче ирхине ҫичӗ сехетре Канаша ҫитрӗм. Ҫамрӑксем, ватӑсем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн военкомата уҫаҫҫӗ. Ӗнерех пуҫланӑ иккен илме. Ҫанталӑк тӗтреллӗ, ҫумӑрлӑ, радио татти-сыпписӗр нимӗҫе хирӗҫ калать, Шупашкара тухса кайма май килмерӗ. Канашрах ҫӗр выртма тивет. Канашра вӑл Быков патӗнче Ҫӗр выртрӑм, ирхине тӑрса вокзала кайрӑм, ларса кайрӑм, ҫитрӗм Шупашкара. Сыв пултӑр тӑван ҫӗршыв. Апла пулсассӑн кунта пӗтӗмӗшле вара вӑл 1941 ҫулхи кун кӗнекисенче, апла пулсассӑн кунта вӗҫлесе Надежда Геннадьевна малалла 1942 ҫулта Иван Ивник вилет. Ҫак 42-мӗш ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа мӗн виличченхи, апла пулсассӑн, мӗн калаймастӑп, февралӗн 27-мӗшӗнче кашни кун хӑйӗнпе мӗн пулса иртни ҫинчен Иван Ивник хӑйӗн кун кӗнекинче ҫырса пырать. Выҫӑллӑ-тутӑлли ҫинчен калать, Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме, апла пулсассӑн, ҫӑкӑр та ҫук, ҫӗрулми те ҫук тесе калать. Фронтра ҫитӗнӳсем ҫинчен кӗскен ҫырать. Килте ларнӑ чухне кӗрӗкпе ларатпӑр, ал шӑнса карӗ, ҫырма та май ҫук тет. Ылхан сӑвӑ выртать, малалла каймасть тет. Ҫак пӗчӗк сӑвва апла пулсассӑн ун хыҫҫӑн Максим Ястран сӑвӑҫ. ун патне пырса ларать. Вӑл ун чухне 1942 ҫулта вӑрҫа тухса кайман-ха. Максим Ястан сӑвӑҫ вӑрҫӑра пуҫ хунӑ. Апла пулсан Элӗк районӗнче ҫуралнӑ. Апла пулсан сӑвӑҫ вӑрҫӑра Сталинград патӗнче апла пулсан пуҫне хурать. Вӑл апла пулсассӑн Иван Ивник патне пырса ларать, унпала калаҫать. Ҫавӑн пекех Иван Ивник патне апла пулсассӑн кам пырса каять-ха кунта? Илле Тукташ пырать. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Петӗр Хусанкай пырать. Ун хыҫҫӑн ҫакӑн ҫинчен Ваҫанккапа калаҫса лартӑм тет. Февралӗн улттӑмӗшӗнче кӳршӗ хӗрарӑмӗ вут хутса пачӗ тет. Мӗншӗн тесессӗн унӑн шӑмӑ туберкулезӗ выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑран, сивӗ пулнӑран, шӑннӑран ӑна температура апла пулсан питӗ пысӑк хӑпартать, 39 градус таран ҫитет. Ҫак температура пысӑк чухне ӑна вӑл чӗтреме ерет. Ҫак чӗтренӗ чухне вӑл ручка та тытаймасть. Апла пулсассӑн кӑмакана хутма вутӑ та ҫураймасть. Кӳршӗ хӗрарӑмӗ вут хутса пачӗ тет. Каҫхине Ваҫанккапа Белов пулчӗҫ тет. Апла пулсассӑн ҫавӑн пекех Белов кунта тет, арминчен килнӗччӗ тет. Вот. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Ваҫанккапа Чулкаҫ Хусанкай пулчӗҫ ман патра, ир ҫинче врач пулчӗ тет. Вара юлашкинчен февралӗн 27-мӗшӗнче 28 ҫул тултаратӑп паян. Кӑнтӑрла Тукташ, Ваҫанка пулчӗҫ. Ман пата кӗрсе ларчӗҫ, мана саламларӗҫ тесе ҫырать. Вара юлашкинчен пӗтӗмӗшле унӑн кун ҫырӑвӗ ҫак, апла пулсассӑн, йӗркесемпе, апла пулсан, вӗҫленет. Вӗҫленет. Анчах та хӑйӗн ылхан сӑввине вӑл питӗ, апла пулсассӑн, ҫырса пӗтерсе пичетлет. Вот ылхан сана, хура ылхан, тилӗпеле сысна йӑхне чее те сӗмсӗр майпалан ӗскӗтӗн пирӗн ҫӗр ҫине. Вӑт ҫӗр ҫӗклейми ылхан сана пур ӗмӗр тӑршшӗне, ача кикен те тӑпруна шӑтса ан палӑрттӑр санне, тесе Гитлере апла пулсассӑн хурласа ҫырнӑ ылхан сӑвви паянхи кун пирӗн чӑваш литературинче чи Николай Шелепин апла пулсан сӑввипе пӗрле тан литературӑна питӗ пысӑк ҫӳле ҫӗклет. Ҫавӑн пекех апла пулсассӑн пирӗн мӗн калаймастӑп Иван Ивник ҫулӗсем тӑрӑх кайсассӑн Вӑрнар тӑрӑхне Туҫи Мӑрат шкулӗ сирӗн умра. Туҫи Мӑрат апла пулсан шкулӗ ҫине эпир хисеп апла пулсассӑн хӑми апла пулсассӑн ҫакма пултартӑмӑр. Ку вӑл Иван Ивникӗн ҫӗр ҫул юбилейӗ тӗлне. Ҫак апла пулсассӑн хӑма ҫине ҫакӑн пек ҫырнӑ Чӑваш Раҫҫей СССР ҫыравҫин апла пулсассӑн пӗрлешӗвӗ Иван Ивник 1914-мӗшпе 1942-мӗш ҫулсем ҫыравҫӑ, лирик поэт, фольклорҫӑ, куҫаруҫӑ. Туҫи Мӑрат шкулӗнче 1921-мӗшпе 24-мӗш ҫулсенче ҫак шкулта вӗреннӗ тесе ҫырнӑ ҫак хӑма ҫине. Ҫак шкултах пирӗн Иван Ивнике халалланӑ ҫӗр ҫулхи юбилейӗ пулчӗ. Вот Иван Ивникӗн ҫулӗ тӑрӑх кайсассӑн, пирӗн апла пулсассӑн, эпир Вӑрнар ӑти Туҫи Мӑрат шкулне ҫитсе килетпӗр. Ҫавӑн пекех Ҫавӑн пекех пирӗн эпир пулатпӑр сирӗнпеле унӑн тӑван ялӗнче. Унӑн тӑван ялӗнче, апла пулсассӑн, унӑн кил вырӑнӗ вырӑнӗнче халӗ ҫурт-йӗр ӳсмест, ҫурт-йӗр лартман. Унта шкул стадионӗ тата апла пулсассӑн ял стадионӗ вырнаҫнӑ. Ҫак вырӑнта Иван Ивник ҫуралса ӳснӗ кил вырӑнӗ пулнӑ. Ҫавӑн пекех Иван Ивник ҫырса кӑтартнӑ Хирлеп шывӗ пирӗн халӗ апла пулсассӑн юшкӑнланса юлнӑ, анчах та ун апла пулсассӑн ҫыранӗсем тӑрӑх хӑвасем ӳсеҫҫӗ. Хӑвасем ӳсеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн Иван Ивникӗн, Иван Ивникӗн ялӗ ҫав тери илемлӗ вырӑнта, ҫырма-ҫатраллӑ, юхан шыв юхса выртать, сӑртлӑ, туллӑ, апла пулсан сип-симӗс улӑх ҫаранлӑ, апла пулсассӑн ҫӗре эпир пӑхса Иван Ивник шӑрҫаланӑ сӑвӑсене те аса илме пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн чи тӗп ӗҫсенчен пӗри вӑл Иван Ивник, апла пулсассӑн Вӑрнар ҫӗрӗшӗн чи пысӑк апла пулсассӑн сӑвӑҫисенчен пулнӑ пирки эпир Иван Ивникӗн ячӗпеле туслӑх Вӑрнар ентешлӗхӗн туслӑх апла пулсассӑн пӗрлешӗвӗ пӗрлешӗвӗ Иван Ивник ячӗллӗ преми лауреачӗ. турӑмӑр. Ҫак лауреат валли Праски Витти пире диплом валли хӑйӗн ӳкерчӗкне пачӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн Иван Ивник ячӗпе илекен медаль, медаль Вӑрнар гербӗпеле Иван Ивник сӑнӗ, ҫавӑн пекех Иван Ивник преми лауреачӗн удостоверение, удостоверение удостоверенине хальлӗхе пирӗн питӗ апла пулсассӑн 2000 пӗтӗмӗшле мӗнсенчен нумай 2004 ҫултан пуҫласа чи пӗрремӗш апла пулсассӑн Иван Ивник премине пирӗн Прокопьев Илья Павлович илнӗ. Павлов 2018 ҫулта ҫак лауреатсем пирӗн вӗсем пӗтӗмӗшле вӗҫленчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн коронавируса пулнӑ пирки пирӗн апла пулсассӑн туслӑх ентешлӗх, Вӑрнар ентешлӗхӗн апла пухӑннӑ пухӑвӗсем тата ҫавӑн пекех савӑнӑҫлӑ каҫӗсем пулма пӑрахрӗҫ. Малалла пурнӑҫ йӗркеленсе кайсассӑн туслӑх Вӑрнар ентешлӗхӗн каҫӗсем Вӑрнар халӑхне Шупашкарта пухма паллӑ тӑвать. Иван Ивник ҫинчен ытларах апла пулсан чарӑнса тӑтӑмӑр. Иван Ивникӗн апла пулсассӑн мӗн калаймастӑп пултарулӑхне пӗлсе Иван Ивникӗн сӑввисем ҫинче ӳснӗ тепӗр ҫыравҫӑ пирӗн вӑл. Ун хыҫҫӑн ҫӗр ҫинче, апла пулсассӑн пӗтӗмӗшле ялта ӗҫленӗ поэт, ҫыравҫӑ, апла пулсассӑн Воробьев Алексей Александрович. Алексей Воробьев сӑвӑҫ. Вӑл Мӑн Явӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ. Ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш комсомолӑн преми лауреачӗ. Ӑна 1972 ҫулта Йӑмра, апла пулсассӑн, поэмишӗн панӑ. Ҫавӑн пекех ял ҫинчен, тӑван тавралӑх ҫинчен, тӑван ҫӗршыв, тӑван ҫӗр ҫинчен ҫырнӑ сӑвви-юррисемпеле пирӗн Вӑрнар районӗн, апла пулсассӑн, энциклопедине питӗ вӑйлӑ палӑрса юлчӗ. Валерий Кошкин каларӑшле, каларӑшпе, каларӑшпе Ухса Яккӑвӗ хӑй виличчен, хӑй виличчен Алексей Александрович чӑваш халӑх поэчӗ ятне илме тивӗҫлӗ сӑвӑҫ тесе каласа хӑварнӑ. Анчах чӑваш халӑх поэчӗ ятне илеймерӗ, анчах та пирӗн Вӑрнар районӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи литературӑна юратакан, литературӑна хаклакан ҫынсем асӗнче Алексей Воробьев питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Алексей Воробьева халалласа 2022 ҫулта Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисен ячӗпеле Вӑрнар поселокӗнчи чукун ҫул вокзалӗнче пирӗн стенд уҫнӑ. Ҫак стенда, апла пулсассӑн, пирӗн уҫать пӗрремӗш унта пӗр стендра виҫӗ ҫыравҫӑ, виҫӗ сӑвӑҫпа, апла пулсан прозаиксене лартнӑ. Кунта Алексей Воробьев ҫинчен кӗскен биографине панӑ, ӑна хисеп туса пӗтӗм халӑх курмалла тӗнче урлӑ чӑваш Раҫҫей урлӑ килекен тӗнчене сарӑлнӑ чӑвашсем апла пулсан Вӑрнар станцинче анса юлсан канма тухсассӑн Алексей Воробьев апла пулсассӑн пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Алексей Воробьев пирӗн ӗнтӗ каларӑмӑр Вӑрнар тӑрӑхӗнче эпир унӑн ҫуралнӑ ялӗ ҫывӑхӗнче, Мӑн Явӑш патӗнче, ҫӳллӗ вырӑнта Ҫавал апла пулсан юхса выртнине куратпӑр эпир. Ҫавала апла пулсассӑн чылай сӑвӑҫ халаланӑ. Анчах та Алексей Воробьевӑн апла пулсассӑн сӑввийӗ Ҫавал юханшыва питӗ тӗрӗс те пӗлсе хакласа парать. Ҫыранӗ вашӑк, шывӗ хумсӑр, чӑмса каҫмалӑх ҫеҫ Ҫавал. Пурӑнаймӑп та эп пурпӗр унсӑр, вӑл ҫывӑх маншӑн ҫав-ҫавах. Тавах, Ҫавал, эс чӑпӑл турӑн, таса чунпа кӗрем Яла, кунта тӗп кил, кунта ман юрӑ, кунта ҫӗн утӑм, малалла. Ҫакӑн пек сӑвӑ малалла тенӗрен, апла пулсассӑн пирӗн Алексей Воробьев ялта. Агроном пулса ӗҫленӗ май, хаҫат-журналта нумай пичетленӗ май, анчах та вӑл Шупашкарта писательсемпе поэтсем патне ҫывӑхарах куҫса хаҫат-журналта ӗҫлеме тытӑнать. Ҫавӑн пекех унӑн тепӗр сӑввийӗ Вӑрнар тӑрӑхӗнчи, апла пулсан Мӑн Явӑш хӑй утса ҫӳренӗ уйсене, хирсене мухтаса вӑл «Салам, уй-хирӗм» сӑвва ҫырать. Вӑл ку сӑвӑ 1960 ҫулта пичетленнӗ. Кӑтра, ем-ешӗл калчаран хӑпарчӗ хӑмӑлӗ ырашӑн. Тӑван уйра эп ачаран тар тӑкнӑ ҫӑкӑрлӑ ыраншӑн. Ку вырӑнта эп акнӑ сӗлӗ, лере ӳстернӗ хуратул, кунта малтанхи хут пит селӗм хунав кӑларчӗ юрату. Салам сана, тӑван уй-хирӗм, салам, пӗрремӗш юрату. Акӑ, апла пулсассӑн, мӗншӗн иккен Алексей Воробьев пирӗн агроном профессине илсе, ҫӗр ҫинче ӗҫлесе тӑван уй-хире, ҫавала, шыва, вӑрмана, улӑх-ҫарана мухтать. Улӑх-ҫарана мухтать. Ҫавӑнпа та вара вӑл Шупашкара куҫсассӑн хаҫат-журналсенче ӗҫлет, тӑван литературӑшӑн чылай хайлавсене чӑваш литературине парнелесе хӑварать. Ҫавӑнпа та пирӗн Алексей Воробьевӑн ҫулӗсем урлӑ иртес пулсассӑн Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсессӗн эпир Ҫавал юхан шывӗ, пирӗн Вӑрнар тӑрӑхӗнчи уй-хирсем ҫинчен, ҫарансем ҫинчен, ҫарансем ҫине пӑхса ытарайми Алексей Воробьевӑн сӑввисене аса илме пултаратпӑр. Тепӗр, апла пулсассӑн, сӑвӑҫ пирӗн вӑл, тепӗр сӑвӑҫ, каллех ҫӗр ҫинче ӳснӗ. Апла пулсан ялта пурӑннӑ, анчах та алла ручка тытнӑ, алла ручка тытнӑ. Тӑван халӑха, тӑван Вӑрнар тӑрӑхне, тӑван Вӑрнар ҫыннине мухтанӑ тепӗр, апла пулсассӑн сӑвӑҫ вӑл Михаил Апла пулсассӑн Григорий Михайлович Михайлов Кӗркури Илепер. Илепер шывӗ хӗрринче хӑйӗн апла пулсассӑн ачалӑхӗ иртнӗ май вӑл хӑйӗн хушма ятне те Илепер ят илет. Ҫарӑклӑ салинче ҫуралса ӳснӗ. Сӑвӑҫ тата публицист. Вӑрнар районӗн хаҫачӗсенче анчах мар, Чӑваш Республикинче тухса тӑнӑ пӗтӗм хаҫат-журналта унӑн сӑввийӗ, очеркӗ тӗрленчӗкӗсем апла пулсан пичетленнӗ. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ зоотехникӗ тата СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ. Ҫак пирӗн Вӑрнар тӑрӑхӗнче кун ҫути курнӑ Аҫӑмҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ сӑвӑҫ, журналист, куҫаруҫӑ Галина Алексеевна Матвеева. Галина Матвеева Антонова тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Вӑл СССР журналистсен пӗрлешӗвӗн членӗ 1983 ҫулта, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавӑн пекех шкул программине кӗнӗ чӑваш поэма авторӗ. Чӑваш поэмӑна пирӗн Галина Алексеевна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Польша ҫӗрӗнче чӑваш ятпа ҫӳренӗ Яков Николаев партизан офицер ҫинчен ҫырнӑ поэма. Ҫак пирӗн вӑл чӑваш ятпа ҫӳренӗ, апла пулсассӑн партизана, офицера, пограничника, апла пулсассӑн арӑмӗпеле хӗрӗ 60-мӗш ҫулсенче тин, апла пулсассӑн, пӗлеҫҫӗ вӑл паттӑр, паттӑрӑн пуҫ хуни ҫинчен. Ҫакӑн ҫинчен Галина Матвеева поэма ҫырать. Вӑл пирӗн чӑваш шкулӗнче ачасем ӑна килти вулав кӗнекинче пӗтӗмӗшле пӑхса тухаҫҫӗ. Галина Алексеевна, Галина Матвеева, апла пулсассӑн, Ҫавӑн пекех поэма ҫырнисӗр пуҫсӑр сӑвӑсем, сӑвӑлла юмахсем ҫырать, курак тӑманӗ. Ун хыҫҫӑн повеҫ ҫырать, вӑл кунта мӑшӑр ҫунат, хӑмӑркка калав вӑтам ҫулхи ачасем валли. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех хутлӑ-хутлӑ хут кермен сӑвӑлла халап ҫырать. Вӑл пирӗн Чӑваш кӗнеке издательствинче илемлӗ апла пулсассӑн литература редакцийӗн редакторӗ. редакторӗ. Тепӗр паллӑ ҫыравҫӑсенчен пӗри вӑл ачасен чи-чи юратнӑ ҫыравҫи, чи-чи юратнӑ ҫыравҫи вӑл Григорий Васильевич Васильев. Григорий Луч хушма ятпа ҫӳрекен ҫыравҫӑ, юптаруҫӑ, сатирик, ачасем валли ҫырнӑ кӗске калавсен, апла пулсассӑн, авторӗ. Вӑл Уйкас Кипек ялӗнче ҫуралнӑ. СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ, ӗҫри хастарлӑхшӑн медале тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш АССР Верховнӑй Совет Президиумӗн Хисеп грамотине илме тивӗҫ пулнӑ. Апла пулсассӑн пирӗн чӑваш литературине апла нумай ҫул хушши аталантарса пыракан ҫыравҫӑсенчен пӗри. Тепӗр ҫыравҫӑпа паллаштарас килет манӑн сире Юрий Григорьевич Айдаш. Юрий Айдаш хушма ят. Унӑн чӑн хушамачӗ Григорьев. Юрий Григорьевич Ҫавалкас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл сӑвӑҫ. Сӑвӑҫ. Унӑн эпир Юрий Айдаша сӑвӑлла роман ҫырнӑ, апла пулсассӑн пирки пӗлетпӗр. Атнер ятлӑ сӑвӑлла роман хайланӑ сӑвӑҫсенчен пӗри. Ҫавӑн пекех вӑл литература критикӗ, тӗпчевҫӗ, поэма ӑсти тата куҫаруҫӑ. Ҫавалкас ялӗнче, апла пулсассӑн, Иван Ивник ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра. Апла пулсассӑн ҫуралнӑ вӑл. СССР ҫыравҫисен членӗ, Чӑваш комсомолӗн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗ, Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗ, Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен преми вӑл халӗ пирӗн патшалӑх премийӗ тесе калатпӑр эпир ӑна паянхи вӑхӑтра. Патшалӑх, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Питӗ сумлӑ, ятлӑ ятсене апла пулсассӑн илме пултарнӑ пирӗн Юрий Григорьевич хӑйӗн литература ӗҫӗнче. Литература ӗҫӗнче. Шел, нумай пурӑнаймарӗ, апла пулсассӑн, анчах та Вӑрнар районӗн ятне чӑваш литературинче вӑл ҫӳле ҫӗклерӗ. Тепӗр, апла пулсан, ҫыравҫӑ, тепӗр ҫыравҫӑ вӑл пирӗн Андреев Георгий Андреевич, Георгий Ангер хушма ятпа ҫӳрет. Вӑл Сӑкӑт ялӗнче ҫуралнӑ, ҫыравҫӑ, очерк ӑсти, публицист. Эпӗ шкултан вӗренсе тухнӑ чухне мана тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗш классенче Георгий Ангер хӗрӗ Людмила Георгиевна Андреева вырӑс чӗлхипе вырӑс литератури вӗрентсе. Вуннӑмӗш класра алла аттестат илнӗ чухне эпӗ пач пӗлмен Георгий Ангерӗн «Пурнӑҫ пӗр килмест» кӗнекине мана Людмила Георгиевна тем пысӑкӑш, апла пулсассӑн умсӑмах ҫырса, мана пурнӑҫра халал туса, пил парса ҫав кӗнекене пӗтӗм шкул умӗнче парнелерӗ. Вӑл ҫавӑнпа та Георгий Ангер ҫинчен эпӗ чӑваш энциклопедине ҫырнӑ, апла пулсассӑн авторсенчен пӗри, унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тӗпчесе ҫакна пӗлтӗмӗр. Ытларах вӑл, апла пулсассӑн, пӗрремӗшӗ вӑл СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ, СССР журналистсен союзӗн членӗ. Хаҫат-журналта, ун хыҫҫӑн ҫавӑн пек комсомол, парти органӗсенче ӗҫлесе ӗҫленӗ, ӗҫленӗ пулсан та, вӑл тӗп ӗҫӗ ҫавӑ пулсассӑн та унӑн тӗп ӗҫӗсенчен кайран тин литературӑна куҫать вӑл. Вӑл ҫӗршыв тӗрлӗ, апла пулсассӑн, ответствӑллӑ вырӑнӗсенче ӗҫлет, ҫав вӑхӑтра тӗрленчӗксемпеле очерксем хайлать, хаҫат-журналта пичетленет, унӑн чӗре хушать, пӗр кайсанах ҫын аллипе ҫӗлен ан тыт, сӳнмен ҫӑлтӑр калавӗсем, калавӗсем ҫак вӑхӑтри, ҫав вӑхӑтри утмӑлмӗшпе ҫитмӗлмӗш ҫулсенчи чӑваш пурнӑҫне туллин кӑтартса параҫҫӗ. Туллин кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Георгий Ангер пирӗн Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Сӑкӑт ялне, Сӑкӑт ялне сума сума кӑларнӑ, апла пулсан хисепе кӑларнӑ ҫынсенчен пӗри. Ҫавӑн пекех пирӗн тепӗр, апла пулсассӑн, ҫыравҫӑ вӑл, Айкӑш ялӗнче ҫуралнӑ, сӑвӑҫ, публицист Васильев Михаил Васильевич. Вӑрнар энциклопедийӗ, апла пулсан, пухса кӑлараканӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн, апла пулсан, ҫыравҫисен союзӗн членӗ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех СССР пичет апла пулсассӑн отличникӗ. Ун хыҫҫӑн Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленекен, апла пулсан Чӑваш Республикин журналистсен преми лауреачӗ, Чӑваш АССР Верховнӑй Совет Президиумӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе тенӗ пек Ҫӗнтерӳ ҫулӗ район хаҫатне хаҫатӗнче ӗҫленӗ, Вӑрнар. поселокӗнчи хисеплӗ ҫынсене вӑрҫӑра вилнӗ, тылра, апла пулсан ӗҫлесе Вӑрмар ҫӗрне мухтава кӑларнӑ ҫынсем ҫинчен питӗ нумай материал пухнӑ, тӗрленчӗксем ҫырнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи тепӗр, апла пулсассӑн, ҫын вӑл Вӑрманкас ялӗнче ҫуралнӑ, сӑвӑҫ, подполковник Краснов Николай Захарович. Ҫавӑн пекех вӑл Чӑваш Республикин Чӑваш ҫыравҫисен союзӗн членӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш композиторӗсен ассоциацийӗн членӗ. Сӑвӑсем ҫырнӑ, ҫак сӑввисене хӑех кӗвве хывать. Вӑл мӗншӗн тесессӗн питӗ юра-кӗвве юратакан, апла пулсассӑн, сӑвӑҫ. Сӑвӑҫ. Тепӗр, апла пулсассӑн, сӑвӑҫ ҫинчен, ҫавӑн пекех, апла пулсассӑн, пирӗн района района Хураҫырма ялӗнче ҫуралнӑ Родионов Виталий Григорьевич ҫинчен каласа хӑварас килет. Сӑвар Эрдиван хушма ятпа ҫӳрет вӑл. Вӑл литература тӗпчевҫи. Анчах та хӑйӗн чунӗ ыйтнипеле литературӑна тӗпченисӗр пуҫсӑр, апла пулсассӑн хӑйӗн чунӗнчен шӑранса тухнӑ сӑввисене, апла пулсассӑн тӑватӑ-пилӗк кӗнеке таран та кӑларчӗ. Фольклорист. Вӑл филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор, Раҫҫей Федерацийӗн Писательсен союзӗн членӗ, Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ ӑслӑлӑх ӗҫченӗ. Вӑл хӑйӗн, апла пулсан, Хураҫырма ялне, Кушлавӑш тӑрӑхне, апла пулсассӑн, мухтакан сӑвӑҫсенчен пӗри. Ҫемен Элкер, апла пулсассӑн, хыҫҫӑн тата Елена Мустаева, Виталий Григорьевич хыҫҫӑн пыракан сӑвӑҫсем, Кушлавӑш тӑрӑхне мухтакан ҫынсем. Тепӗр, апла пулсассӑн, ҫыравҫӑ вӑл пирӗн, Геннадий Федорович Кудрявцев, Кивьял ялӗнче ҫуралнӑ. Услапа тӑрӑхӗнче сӑвӑҫ, художник, ҫар летчикӗ, Раҫҫей Федерацийӗн ҫыравҫисен союзӗн членӗ Иван Ивник ячӗпе хисепленекен литература преми лауреачӗ. Унӑн виҫӗ-тӑватӑ сӑвӑ кӗнеки Мускавра пичетленнӗ. Анчах та чи паллӑ кӗнекисенчен пӗри вӑл вырӑсла ҫырнӑ, апла пулсассӑн «Неизвестный Байконур». Ҫак «Неизвестный Байконурта», апла пулсан Байконурта космоса янӑ пӗтӗм карапсене карапсем патне, апла пулсассӑн, карапсене хатӗрленӗ. Ҫак карапсенче ларнӑ пӗтӗмӗшле летчиксене, апла пулсассӑн, космоса вӗҫтерсе янӑ ҫынсенчен пӗри вӑл Геннадий Федорович. Ҫавӑнпа та ҫак неизвестный Байконур вырӑсла ҫырнӑ кӗнекине, кӗнеке ҫинчен мӗнлерех ҫырса панӑ пирӗн, апла пулсассӑн, пӗтӗмӗшле мӗн калаймастӑп, пирӗн ветерансен, апла пулсассӑн, ҫынни. Ҫак кӗнеке иккен вӑл тет, курсантсемпеле пӗтӗм космос спа ҫыхӑннӑ курсантсемпеле училищӗсенче вӗренекен, апла пулсассӑн офицерсене, офицерсене тата студентсене, аслӑ класра вӗренекен ачасене, апла пулсан вӗрентмелли, апла пулсан вӗренӳ кӗнеки вырӑнӗнче тет. Вӗренӳ кӗнеки вырӑнӗнче пулнӑ материал апла пулсассӑн пирӗн Кивьял ялӗнче ҫуралнӑ Геннадий Федорович Кудрявцев ҫырса пирӗн апла пулсассӑн Мускавра кӑларнӑ пӗтӗмӗшле. Тепӗр пысӑк ҫыравҫӑсенчен пӗри вӑл пирӗн Мӗтри Кӗпек. Мӗтри Кипек ҫинче манӑн чылайрах чарӑнса тӑрас килет, мӗншӗн тесессӗн эпир вӑл Митри Кипек пӗлетпӗр Вӑрнар районӗнчи Тимӗрчкасси ялӗнче ҫуралнӑ Дмитрий Афанасьевич. Унӑн хушма ячӗ Мӗтри Кипек, чӑн хушамачӗ Афанасьев. Вӑл ҫыравҫӑ, СССР ҫыравҫисен союзӗн членӗ, Чӑваш АССР Верховнӑй Совет Президиумӗн Хисеп грамотине наградӑланӑ. Вӑл полковник, вӑл юрист полковник. Мускавра трибунал, апла пулсассӑн, трибунал Совет ҫарӗнче, апла пулсассӑн, тата вӑрҫӑ вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӑшмана плена лекнӗ ҫынсене тата вӑрҫӑ офицерсемне трибунала панӑ офицерсене апла пулсассӑн айӑпланӑ судра трибунал секретарӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ. Трибунал секретарӗнче. Ун ҫинчен ҫакнашкал каланӑ. Пирӗн Вӑрнарта ҫуралса ӳснӗ, апла пулсассӑн Анатолий Емельянов полпред чувашских писателей Москве тенӗ. Вот пирӗн апла пулсассӑн Дмитрий Афанасьевич Вӑрнар тӑрӑхӗнче тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинче ҫырса тӑракан чӑваш ҫыравҫисене Мускавра ҫул уҫса паракансенчен пӗри пулнӑ. Пӗри пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл, апла пулсассӑн, Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ, вӑл патшалӑх премине, апла пулсан, паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ кӗнекешӗн илнӗ. Ҫак паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ кӗнеке вӑл пирӗн вырӑсла тата ытти чӗлхепе питӗ, апла пулсассӑн, темиҫе хут та, темиҫе изданипе те пичетленсе тухса Чӑваш Республикине, ҫавӑн пекех Вӑрнар тӑрӑхне чапа кӑларнӑ Мӗтри Кипек ячӗпе пичетленсе тухнӑ. Мӗтри Кипек ҫавӑн пекех полковник, апла пулсассӑн званипе отставкӑна тухнӑ. Отставкӑна тухнӑ хыҫҫӑн Мускавра пурӑннӑ. Мускавра вӑл отставкӑна тухнӑ хыҫҫӑн виҫӗ роман ҫырса пичетленӗ. Вилсе чӗрӗлнӗ ҫын, паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ, парӑнманнисем ҫӗнтереҫҫӗ романсем. Ҫавӑн пекех унӑн Унӑн чӑвашла Чӑваш кӗнеке издательствинче 20 кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Тӑван ҫӗршывсем, калавсем, икӗ калав, сунарҫӑ калавӗсем, кайӑк тусӗ, уйӑх витӗр ҫурлӑ курнать, ҫамрӑк ҫын, хитре хӗрарӑм, тӗлӗнсе каймалла, апла пулсассӑн илемлӗ хайлав хитре хӗрарӑм. Апла пулсассӑн Ҫавӑн пекех Ягуар. Вот Ягуар калав пирӗн шкул программинче 20 ҫул, 30 ҫул патне. Виталий Петрович Станьял ҫак калава шыраса тупса, апла пулсассӑн чӑваш литературине апла пулсассӑн вӗрентнӗ чухне ачасене Ягуар калавпа паллаштарать. Ягуар калавпала Мӗтри Кипек, апла пулсан сценари ҫырнӑ. Ҫак Ягуар калавпала кино ӳкернӗ. Вот Мӗтри Кипек апла пулсассӑн пирӗн вӑл Ягуар калава ҫырнисӗр пуҫсӑр Якур апла пулсассӑн ятпала ҫӳренӗ чӑваш апла пулсассӑн каччине офицера Ягуар тесе апла пулсассӑн хушма ят параҫҫӗ нимӗҫ фашисчӗсем. Ҫак апла пулсассӑн калавпала пирӗн Мӗтри Кипекӗн калавӗпеле апла сценари ҫырса фильм ӳкернӗ. фильм ӳкернӗ. Ҫавӑн пекех Мӗтри Кипек пеле, апла пулсассӑн эпир, эпир пӗтӗмӗшле туслӑх, Вӑрнар енӗн туслӑх, апла пулсассӑн ентешлӗхӗ, туслӑх ентешлӗхӗ, унӑн мӗнне калаймастӑп, юбилейне анлӑ паллӑ турӑмӑр, анлӑ паллӑ турӑмӑр. Ҫавӑн пекех унӑн пӗтӗмӗшле Туҫи Мӑрат шкулӗнче, Туҫи Мӑрат шкулӗнче пӗтӗм район апла пулсассӑн пухӑнса унӑн калавӗсемпе пӗтӗмӗшле Чӑваш Республикинчи пӗтӗм писательсемпеле ҫыравҫӑсем пухӑнса унӑн ятне апла пулсассӑн ҫӳле ҫӗклесе тӑван шкулӗн тӑван шкулӗнче мар, Тимӗрчкасси ялӗнче шкул ҫуккӑ, юнашар ялта унӑн юбилейне паллӑ турӑмӑр. Мӗтри Кипек ҫавӑн пекех пирӗн Вӑрнар поселокӗнчи чукун ҫул вокзалӗнчи стендра. Апла пулсассӑн ҫак вокзала пырса ҫӳрекен, ҫул ҫӳрекен, апла пулсассӑн ҫынсем Мӗтри Кипек ҫинчен ҫак стендра вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Анчах та кунта унӑн, апла пулсассӑн, хайлавӗсем ҫинчен анчах ҫырнӑ. Вӑл Мускавра, Мускавра полпред чувашских писателей текен звани ҫинчен ҫырман, ӑна эпир анчах каласа хӑваратпӑр пӗтӗмӗшле. Ҫавӑн пекех манӑн Мӗтри Кипекӗн «Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ» романӗнчи партизан сен ӗҫ-хӗлне вӑрҫӑ апла пулсан вӑхӑтӗнче, апла пулсан Белоруссинче партизансен отрячӗсем нимӗҫ фашисчӗсене мӗнлерех апла пулсассӑн тустарни ҫинчен, мӗнлерех ӗҫсем пыни ҫинчен, партизансен пурнӑҫне апла пулсассӑн хӑй ӗҫӗнче трибуналта секретарьте пулса ӗҫленӗ чухне партизанра ҫапӑҫнӑ пӗтӗмӗшле офицерсем, ҫынсем чӑн сӑмахӗсене итлесе ҫав судра, трибунал сучӗсенче итлесе вӑл ҫак паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ кӗнекене ҫак аса илӳсене апла пулсассӑн кӗртсе хӑварать. Кӗртсе хӑварать. Ҫавӑн пекех Антип Николаев кӑларнӑ «Солдатская памятьре» кӗнекере те Мӗтри Кипек ҫинчен питӗ, апла пулсассӑн тулли те, апла пулсассӑн. илемлӗ хитре ҫырса хӑварать пирӗн Антип Николаев. Тепӗр Мӗтри Кипекпе эпӗ, апла пулсассӑн Мӗтри Кипекӗн ялӗнче пирӗн шкул ҫуккӑ, апла пулсассӑн музей вырӑнӗ ҫуккӑ. Анчах та юнашар Кивҫурт Энӗшре ялӗнче пирӗн музей пур. Мӗнле музей-ха кунта? Илларионов Степан Илларионович. Вӑл Совет Союзӗн геройӗ. Совет Союзӗн геройӗ. Кивҫурт Енӗш ялӗнче ҫуралнӑ. Анчах кайран Йӗпреҫ районне куҫса каять вӑл. 1904 ҫулта ҫуралать те 1944 ҫулта апла пулсассӑн пирӗн вӑл паттӑрла вилӗмпе вилет. Ҫак апла пулсассӑн Кивҫурт Енӗш ялӗнче музей уҫнӑ. Музейри экспонатсемпе усӑ курса Мӗтри Кипекӗн Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ кӗнеки ҫинчен Ягуар калавӗ ҫинчен, ун хыҫҫӑн вилсе чӗрӗлнӗ ҫын ҫинчен, апла пулсан пӗтӗм вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ хайлавсене ҫак музейра каласа пама пулать. Каласа пама пулать. Вӑл ҫакӑн пек, апла пулсассӑн, паллӑ вырӑнсемпе, ҫакӑн пек илемлӗ, хитре йӗркеленӗ Кивҫурт Энӗш ялӗнчи, апла пулсассӑн, халӑх. Халӑх ҫак музее уҫнӑ Николаев апла пулсассӑн пӗтӗмӗшле унӑн ятне те апла пулсассӑн ячӗпе те тав сӑмахӗ каласа хӑварас тетпӗр эпир. Унӑн ҫакӑн пек апла пулсассӑн ҫурт, апла пулсассӑн ҫак ҫуртра экспонатсем, ҫурт ҫывӑхӗнче апла пулсассӑн пирӗн палӑк, палӑк. Ун хыҫҫӑн кунта пӗтӗмӗшле Илларионовӑн апла пулсассӑн Илларионовпа ҫыхӑннӑ вӑрҫӑ экспоначӗсем. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Илларионов пуҫ хунӑ вырӑнта раскопкӑсем тунӑ чухне илсе килнӗ, апла пулсассӑн вӑрҫӑ хатӗрӗсем те ҫакӑнтах. Вот ҫакӑнпа апла пулсассӑн Илларионов Степан Илларионовичпала Мӗтри Кипек хайлавӗсене ҫак музейра ҫыхӑнтарса питӗ илемлӗ, хитре экскурси ирттерме пулать. Кайса курса куҫ умне, апла пулсассӑн эпир Мӗтри Кипекӗн хайлавӗсене кӑларса кӑтартма пултаратпӑр. Тепӗр ҫыравҫӑсенчен пӗри вӑл, тепӗр ҫыравҫӑсенчен пӗри вӑл Сара Леонтьевна Баранова. Ку вӑл Вӑрнара кӗрес умӗн Мӑньял Хапӑс ялӗнче ҫуралнӑ сӑвӑҫ, прозаик, куҫаруҫӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех 40 юрӑ авторӗ. Вот унӑн 40 сӑввипе, апла пулсассӑн, хӑй пурӑннӑ вӑхӑтра, Сара Леонтьевна пурӑннӑ вӑхӑтра чӑваш композиторӗсем, апла пулсан, юрӑ хывнӑ. Вӑл Чӑваш писателӗсен союзӗн членӗ. Юрӑ нумай хывнӑ пулнӑ пирки унӑн апла пулсассӑн сӑввисемпеле вӑл Чӑваш Эмине ячӗллӗ пӗтӗм чӑваш наци преми лауреачӗ Юхма Мишши апла пулсассӑн пӗрлешӗвӗн премине тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш ҫавӑн пекех чӑваш халӑх культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Литературӑн пӗрремӗш утӑмӗ вӗсем не апла пулсассӑн Сара Баранова вӑл 1949 ҫулта тӑвать. Каллех ҫав Вӑрнарти зоотехника техникумне пӗтерет. Ҫав техникум пирӗн питӗ нумай ҫынна апла пулсассӑн ҫул уҫса панӑ. Григорий Илеперӗ, Анатолий Емельяновӗ, ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех эпир ку таранччен пӗтӗмӗшле Алексей Воробьевӗ, ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Сара Баранова тата ытти пӗтӗмӗшле литературӑра паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫыравҫӑсем Вӑрнарта ҫак апла пулсассӑн зоотехник техникумӗнче Апла пулсассӑн пӗрремӗш утӑмсем вӗренӳре пӗрремӗш утӑмсене тунӑ. Ҫак техникум вӗреннӗ ҫынсене малалла аталанса кайма май панӑ. Мӗншӗн тесессӗн техникум пӗтернӗ ҫын малалла та вӗренес кӑмӑллӑ пулнӑ. Унӑн шухӑшлама вӑхӑт пур, Вӗренен те вӗҫӗ пур, Мальцевпа кӑларнӑ вӗсем. Йӑлӑну саманчӗ, Саравтан сӑвӑла юмахӗ, Ҫӳлтӳпере ҫич ҫӑлтӑр, Телей валеҫетӗп, Ҫутӑ ӗмӗт. Апла пулсассӑн кӗнекисем кун ҫути курнӑ. Кун ҫутисем кун ҫути курнӑ. Унӑн апла пулсан Тумлам, Аннене, Ҫӗнӗ кун, Ман юрлассӑм килет, Юратсам мана, Кӗтсе ил аннеҫӗм текен юррисем паянхи кун апла пулсассӑн чӑваш юрӑҫисем хӑйсен апла пулсассӑн ӗҫӗнче усӑ кураҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Вӑл Сара Леонтьевна Баранован ятне ҫӳле ҫӗклеҫҫӗ. Ҫак Мӑньял Хапӑс ялӗнче пирӗн, апла пулсассӑн, ҫуралса ӳснӗ Анатолий Викторович Емельянов. Вӑл ҫыравҫӑ, поэт, публицист, очерк ӑсти, СССР ҫыравҫисен членӗ, Совет, апла пулсассӑн президиумӗн Хисеп грамотипе ӑна наградӑланӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш комсомолӗн преми лауреачӗ, Шӑнкӑрав курӑкӗ хайлавӗшӗн. Ҫавӑн пекех чӑваш халӑх писателӗ. Эп каласа хӑварнӑччӗ вӗт-ха, Ухсай Яккӑвӗ виличчен каланӑ Алексей Воробьев чӑваш халӑх поэчӗ ятне илме тивӗҫ тенӗ. Илсе ӗлкӗреймерӗ, анчах та Вӑрнар тӑрӑхӗнчен пирӗн Анатолий Викторович Емельянов вӑл чӑваш халӑх писателӗ ята илме тивӗҫ пулчӗ, ӑна 1990 ҫулта пачӗҫ. Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш Республикин патшалӑх преми лауреачӗ. Вӑл ҫак патшалӑх премине ят тата ватӑ ӑшши кӗнекесемшӗн илме тивӗҫ пулнӑ. Икӗ кӗнеке тӑратнӑ ҫак премине илес тесе Анатолий Викторович. Анатолий Викторович. Анатолий Викторович апла пулсассӑн тӑван килӗ вӑл ҫуралса ӳснӗ, ҫак ялта ӗҫленӗ, ҫак ялта ӗҫленӗ чухне, пурӑннӑ чухне, апла пулсассӑн ҫурчӗ паянхи кун вӑл ларать. Ҫак ҫуртне ывӑлӗ пӑхса тӑрать. Ҫак ҫурта, паллах, район, апла пулсан администрацине, Чӑваш Республикин писательсен союзне, ҫавӑн пекех, апла пулсассӑн, пӗтӗм чӑваш литературине юратакан ҫынсене чӗнсе калас килет. Ҫак ҫуртра Анатолий Емельяновӑн музейне уҫасчӗ. Мӑньял Хапӑс тавралла. Апла пулсассӑн ӳссе, вӑй-хал илсе чӑваш литературине ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ сӑвӑҫсене, прозаиксене, публицистсене, журналистсене ҫак музейра, апла пулсассӑн, стендсем туса ял халӑхне анчах мар, пӗтӗм республикӑри экскурсине пыракан халӑха каласа парас пама май килтӗрччӗ. Апла пулсассӑн, ҫак ҫурт ҫинче апла пулсассӑн пирӗн хисеп хӑми, хисеп хӑмине уҫнӑ. И Анатолий, апла пулсассӑн, Викторович Емельянов пирӗн халӑх халӑхсен туслӑх орденне, ӗҫлӗх хӗрлӗх ялав орденӗсене илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех унӑн ятне апла пулсан Ҫӗнтерӳ ҫулӗ хаҫат Вӑрнар районӗнче тухса тӑракан Ҫӗнтерӳ ҫулӗ хаҫат Анатолий Емельянов ячӗллӗ премине йӗркеленӗ 2005 ҫулта. 2005 ҫулта. Кам-кам пулса ӗҫленӗ-ха вӑл? Вӑл общество ӗҫӗнче нумай вӑй хунӑ. Анатолий Викторович. Вот Вӑрнар райкомӗн вӑл комсекретарӗ, Вӑрнар райкомӗн пӗрремӗш секретарӗ, Чӑваш Республикин культура министрӗ, Вот апла пулсассӑн Чӑваш Республикин культура министерстви апла пулсассӑн Мӑньял Хапӑс ялӗнче унӑн апла пулсассӑн ҫуралнӑ, ҫав пӳртре пурӑннӑ, ӗҫленӗ ҫуртра музей уҫас пирки апла пулсассӑн шутлама тивет. Мӗншӗн тесессӗн хӑй вӑхӑтӗнче Анатолий Емельянов культура министрӗ пулса ӗҫленӗ. Чӑваш Ен писательсен союзӗн правленийӗн председателӗ. Хальхи вӑхӑтра Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Енӗн писательсен союзӗн председателӗ пирӗн Улька Эльмен, Ольга Геннадьевна Куликова. Апла пулсассӑн Анатолий Емельянов ӑна апла пулсассӑн эстафетине Вӑрнар районӗнчи ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑна панӑ тесе калама пултаратпӑр. Литература ӗҫӗнче апла пулсассӑн унӑн питӗ нумай калавӗсемпе романӗсем пичетленнӗ. Унӑн чи паллӑ мӗнӗсем апла пулсассӑн Ҫавал сарӑлсан романӗ, Кӗмӗл ҫил, апла пулсассӑн Хура кӑрӑҫ, Чапшӑн пурӑнмастпӑр. Шӑнкӑрав курки пирки каласа хӑвартӑмӑр. А вот Хура кӑрӑҫ калавне пирӗн шкулта вӗренекен, вунпӗрмӗш класра вӗренекен ачасем хура, апла пулсассӑн хура кӑрӑҫ повеҫӗпеле паллашаҫҫӗ, хура кӑрӑҫ повеҫне тишкереҫҫӗ. Анатолий Емельяновӑн пултарулӑхне туллин пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак Мӑньял Хапӑс ялӗнче, апла пулсассӑн ҫуралса ӳснӗ Скворцов Григорий Константинович ҫинчен каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесен вӑл сӑвӑҫ. Сӑввисене ӗнтӗ, паллах, мӗн калаймастӑп, район хаҫачӗсенче тата хӑй укҫипе кӑларнӑ кӗнекисенче пичетленӗ, публицист тата таврапӗлӳҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫак Мӑньял Хапӑс ҫӑлкуҫӗсем кӗнекере 2009 ҫулта хӑйӗн хӗрӗпе Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче ӗҫленӗ Скворцова Ирина Плабозан Григорьевнӑпа кӑларнӑ кӗнекинче вӑл Плабозас Анатолий Емельяновӑн Анатолий Емельяновӑн мӗн калаймастӑп пӗтӗмӗшле йӑх несӗлне тӗпчет. Ун ҫинчен питӗ илемлӗ хитре сӑмахсем каласа хӑварать. Григорий Константинович кӑҫал 2022 ҫулта 80 ҫул тултарчӗ, апла пулсассӑн, уна апла пулсассӑн хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Халӗ эпир сирӗнпеле тепӗр еннелле ҫаврӑнатпӑр. Халӗ эпир Мӑньял Хапӑса ҫитрӗмӗр, халӗ эпир Вӑрнартан тухса каялла Шупашкар ҫулӗ ҫине тухатпӑр. Шупашкар ҫулӗ ҫине тухнӑ чухне пирӗн ҫул ҫинче апла пулсассӑн вӑл Кӑмпал ялӗ. Кӑмпал ялӗнче Антип Шевле, апла пулсан Николаев Антип Николаевич ҫуралса ӳснӗ. Ҫуралса ӳснӗ. Ҫак апла пулсассӑн ҫыравҫӑ ҫинчен каллех апла пулсассӑн манӑн туллирех чарӑнса тӑрас килет. Антип Николаев хӑй вӑхӑтӗнче апла пулсассӑн вӑл журналист пулнӑ. Каллех вӑл офицер, полковник, полковник, СССР журналистсен союзӗн членӗ, писательсен союзӗн членӗ. Вӑл журналист союзӗн членӗ пулма 1960 ҫултах член пулать. 78 ҫулта ҫеҫ вӑл писательсен, апла пулсассӑн, СССР писательсен союзӗн членне кӗрет. Ҫавӑн пекех вӑл Чӑваш АССР журналистсен союзӗн правленийӗн яваплӑ секретарӗ пулса ӗҫлет. 1972 ҫултан пуҫласа 88 ҫулсенче. Ҫак ҫулсенче Антип Николаевич «Солдатская память» ятлӑ сакӑр томлӑ кӗнеке кӑларса ӗлкӗрет. Апла пулсассӑн пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗнчен ҫапӑҫнӑ чӑваш салтакӗн аса илӗвне пухса «Солдатская память» сакӑр том кӗнеке пухса кӑларма вӑй ҫитерет. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Чӑваш АССРӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Аркадий Кайдар ячӗллӗ пӗтӗм Союзри литература преми лауреачӗ. Аркадий Кайдар ячӗллӗ, апла пулсассӑн, преми лауреачӗ вӑл пирӗн пӗртен-пӗр ҫыравҫӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ. Антип Николаевӑн апла пулсассӑн пирӗн Кӑмпал ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн ӗнтӗ хӑй шутласа тупнӑ хушма ячӗ Шевле ятлӑ пулнӑ. Анчах та эпир темшӗн паянхи кун шкул кӗнекисенче те, ун хыҫҫӑн радиопа телевиденинче калаҫнӑ чухне те, писательсем хушшинче калаҫнӑ чухне те Антип Николаев тесе калатпӑр. Шевле хушма ятпа ытлашши усӑ курмастпӑр. Антип Николаев тесессӗн ҫав Антип ячӗ унӑн, унӑн апла пулсассӑн сумлӑ ятне апла чӑваш литературине кӗртсе хӑварать. Кӗртсе хӑварать. Антип Николаев апла пулсассӑн юбилейне каллех Вӑрнар ентешлӗхӗн туслӑх пӗрлешӗвӗ питӗ анлӑн ирттерчӗ. Апла пулсассӑн радиора та телевиденинче ун ҫинчен Кӑмпал ялӗнче пухӑнса унӑн ятне астӑвӑмра турӗ. Кӑмпал ялӗнче экскурсине каяс пулсассӑн сирӗн умра, апла пулсассӑн ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ паянхи кун пурӑнакан Красновсем, Валерий, Виталий, Алевтина, Валентина ҫакӑн пек часовня туса лартнӑ. Хальлӗхе ку часовньӑна уҫман-ха. Ҫак часовньӑра апла пулсассӑн часовньӑра пирӗн вӑрҫӑра вилнӗ апла пулсассӑн ҫак Кӑмпал ялӗнчен тухса кайнӑ вӑрҫӑра вилнӗ салтаксен сӑнӳкерчӗкӗсемпе ячӗсем. Вӑрҫӑран таврӑннӑ, анчах та паянхи кун пурӑнман. Апла пулсассӑн салтак ячӗсем тылра, вӑрҫа апла пулсассӑн ҫывхартма ӗҫленӗ, тыл тылра ӗҫленӗ ветерансен ячӗсем, шывӗсем тата сӑнӳкерчӗкӗсем курӑнаҫҫӗ. Ҫавсене туса пӗтермелле. Тата ҫак сӑнӳкерчӗксемпе стендсем туса пӗтермелле вӗсен. Ун хыҫҫӑн шалта иконостас тумалла. Мӗн туса лартмалла? Виталий Павлович Краснов йӗркелесе тӑрать ку ӗҫе. Виталий Павлович Краснов пирӗн вӑл Раҫҫей боксерӗсене пӗрлештерсе тӑракан председатель, профсоюз председателӗ, питӗ паллӑ апла пулсан спорт вӑййисем ирттерет. Кӑмпал ялӗнче Раҫҫей шайӗнчи спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Унӑн клубпа юнашар вӑл йӗркеленӗ апла пулсан бокс ирттермелли вырӑн пур пирӗн тата ҫак часовньӑна туса лартнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Вӑрнар поселокӗнчи чукун ҫул вокзалӗнче Антип Николаева халалланӑ стенд. Антип Николаев ҫинчен апла пулсассӑн эпир ҫакна. мӗн тума пултаратпӑр. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Антип Николаев пирӗн Дагестанра ҫӗр чӗтреннӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинчен кайнӑ строительсене халалланӑ очеркпа тӗрленчӗкшӗн, апла пулсассӑн Дагестан, Дагестан, апла пулсассӑн ҫӗрӗн, апла пулсассӑн дипломне тивӗҫ пулать. Ҫав, апла пулсан, строительсем мӗнле ӗҫлени ҫинчен, пӗтӗмӗшле Дагестан ҫӗрӗнчи хуласемпе ялсене ура ҫине тӑратни ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Апла пулсассӑн тӗрленчӗксемпе очерксемшӗн илме тивӗҫ пулать Антип Николаев ҫак, апла пулсассӑн, хисеп паллине. Кӑмпал тӑрӑхӗнче, апла пулсассӑн, тӑрӑхӗнче пирӗн Хӑмӑш ялӗ. Хӑмӑш ялӗнче ӗмӗр тӑршшӗпеле апла пулсассӑн шкул ӗҫленӗ. Паянхи кун Хӑмӑш ялӗнче пирӗн, апла пулсассӑн, шкул хупӑннӑ. Шкул хупӑннӑ. Ҫак шкула сыхласа хӑварас тесе пирӗн питӗ нумай тӑрӑшнӑ Станислав Гурьевич Отрыванов. Хӑмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫыравҫӑ, краевед тата очеркист, таврапӗлӳҫӗ. Вӑл, апла пулсассӑн, Хӑмӑш ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗ май, ӳснӗ май, мӗн калаймастӑп, ӳснӗ май Хӑмӑш ялне юлашки 20 ҫул хушшинче ҫӳле ҫӗклерӗ. Вӑл инженер-строитель, Архангельск хулинче ӑна пӗтернӗ вӑл. Вӑл 30 ҫул ытла Архангельск хулинче ӗҫленӗ. Архангельск хулинче, апла пулсан, хулари, апла пулсассӑн, хуҫалӑха пӑхса тӑракан пуҫлӑхсенчен пӗри пулнӑ, пӗри пулнӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл халӑх академикӗ, Элле ячӗллӗ преми лауреачӗ, Иван Ивник ячӗллӗ, апла пулсан преми лауреачӗ, Алексей Талвир ячӗпе хисепленекен литература преми лауреачӗ. Анчах та пирӗн коронавирус Станислав Гурьевича пирӗнтен ҫамрӑклах илсе кайрӗ тата нумай туса хӑварнӑ пулӑччӗ хӑйӗн литература ӗҫӗнче хӑйӗн ӗҫӗсене. Унӑн апла пулсассӑн акӑ пӗтӗмӗшле ӑна халалланӑ хаҫат пирӗн вӑл Вӑрнар ентешлӗхӗн туслӑх пӗрлешӗвӗ чухне пӗтӗм халӑха паллашма ҫакӑн пек хаҫат йӗркеленӗ. Надя Анатольевна Лаврентьева тунӑ хаҫатсем тата литература карттисем пирӗн апла пулсассӑн Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑсене чапа кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн, пирӗн юнашар халӗ пирӗнпе пӗрле Станислав Гурьевич ҫук. Анчах та интернет уҫлӑхӗнче унӑн сӑмахӗ паянхи кун, паянхи кун тӑрать пирӗнпе пӗрле. Отрыванов пирӗн Станислав ятпала Этриванов ру текен, апла пулсан сайтра, унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ, ун вӑл хӑй ку таранччен ҫырнӑ пӗтӗм кӗнекисем, Апла пулсассӑн, апла пулсассӑн пире паллаштараҫҫӗ. Ҫак кӗнекесенче электрон кӗнекесем куратпӑр. Куртӑр-и? Ҫак пӗтӗм кӗнекесене вӗсене электрон майпа кӗрсе вулама пулать. Этриван ру текен сайтра. Кунта Нурӑс тӑрӑхӗпе Кали Нурӑсри шкул ҫинчен ҫырнӑ вӗсем. Хӑйӗн аслашшӗ пирки ҫырнӑ. Апла пулсан кӗнекисем малтанлӑха тавра пӗлӳпеле апла пулсассӑн ҫырнӑ материалӗсем. Ҫавӑн пекех кайран краеведенипе ҫыхӑннӑ вӗсем. Этнографи, краеведени очеркӗсем тетпӗр. Анчах та кайран, кайран пирӗн Станислав Гурьевич, Станислав Гурьевич Тучи реки Хирлеп текен мӗнесем, ун хыҫҫӑн Чужие на своей земле текен кӗнекесене вырӑсла паллах ҫырса хӑварчӗ. Вырӑсла ҫыракан ҫыравҫӑсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Апла пулсассӑн ҫак Хирлеп тӑрӑхне, апла пулсассӑн Кӑмпал тӑрӑхӗнчи, ун хыҫҫӑн Хӑмӑш тӑрӑхӗнчи, апла пулсассӑн пӗтӗм яла, ял, ялсене, пӗтӗмӗшле паллӑ ҫынсене Станислав Гурьевич чапа кӑларчӗ. Ҫак Хӑмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пирӗн вӑл Валерий Павлович Кошкин. Хӑмӑш ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Сӑвӑҫ, журналист, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ, полковник, Раҫҫей Федераци журналистсен союзӗн членӗ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Ен культура министерствин Хисеп грамотине илме тивӗҫ пулнӑ Иван Ивник ячӗпе хисепленекен литература преми лауреачӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Хисеп грамотине грамотине илме тивӗҫ пулнӑ, апла пулсассӑн ҫыравҫӑ. Унӑн, апла пулсассӑн, юлашки вӑхӑтра пичетленсе тухнӑ кӗнекисем пирӗн питӗ нумай. Вӑл пӗрремӗшӗ вӑл, апла пулсассӑн, каллех хӑй полковник пулнӑ май. офицер пулнӑ май, синкерлӗ ҫулсем репрессине лекнӗ чӑваш писателӗсемпе журналисчӗсем тата тӗпчевҫисем текен кӗнекене пичетлесе кӑларчӗ. 2013 ҫулта ку кӗнекене халӗ, апла пулсассӑн, кӑнтӑр кунӗнче хунарпа шырасан та тупма май ҫук. Питӗ хӑвӑрт апла пулсан сутӑнса пӗтрӗ. Вӑл кӗнеке ман алӑра та ҫуккӑ. Эпӗ хам 1980 ҫулта Чӑваш патшалӑх университетне Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗрсен, апла пулсассӑн мана килте атте ҫакӑн пек каласа ячӗ. Надя, эсӗ халӗ вӗреннӗ ҫын, университета кӗтӗн. Манӑн, санӑн аслӑ аслаҫуна, ман асаттене, апла пулсассӑн репрессине апла айӑпласа хупрӗҫ. Ҫав репрессине лексе таса ята тавӑрчӗҫ. Анчах та мӗншӗн ӑна айӑпланине эпӗ паянхи кун пӗлместӗп. Апла пулсассӑн ҫавӑнпа та репрессине лекнӗ документсене кӗрсе тархасшӑн ҫавсене вуласа пӗлтерӗҫ. 1980 ҫул. Ну, 80 ҫулсем. Анчах та мана ҫав документсене кӑтартмарӗҫ. 70 ҫул хыҫҫӑн тин, апла пулсассӑн вӑл документсене алла илсе вулама апла пулсассӑн пулать. Ҫавӑнпа та Валерий Павлович ҫак документсем ҫинче ҫак синкерлӗ ҫулсем текен кӗнекене пичетлесе кӑларчӗ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех унӑн Чӑнлӑх кӗввисем, Мелодия истины текен кӗнеки пичетленсе тухрӗ кунта унӑн. Вӑл 300 ытла страница 2017 ҫулта. Ҫавӑн пекех Со щитом и мечом 2017 ҫулта. Ачасем валли питӗ юлашки вӑхӑтра 2021 ҫулта анчах пичетленсе тухнӑ кӗнеки, вырӑсла ҫырнӑ кӗнеки питӗ интереслӗ. Путешествие Четруши. Шупашкарта трактор тӑвакан заводра тухнӑ пысӑк тракторсемпе тракторсене Раҫҫейри пӗтӗм заводсене кайса унӑн ҫул-йӗрне тӗпчет. Кунта пирӗн ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑҫ Валерий Павлович. Ҫавӑн пекех 2014 ҫулта Белоруссинче Симоновские чтение конкурсра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Апла пулсассӑн пӗрремӗш вырӑн йышӑнать Валерий Павлович. Кунта вӑл, апла пулсассӑн, ҫӑлкуҫсем, Тӑван ҫӗршывӑн ҫӑлкуҫӗсем родники Родины текен сӑвӑпала пӗрремӗш вырӑн тухать. Симоновские чтения Могилев хули Белоруссинче 2014 ҫулта. Акӑ мӗнлерех пултаруллӑ та ӑста ҫырма пултараҫҫӗ пирӗн, апла пулсан, Вӑрнар ҫӗрӗнче, апла пулсассӑн, ӳснӗ сиплӗ шыв ӗҫсе, хура ҫӗр ҫинче чупса пултарулӑхне туптанӑ ҫыравҫӑсем. Ҫак Мӑньял, апла пулсассӑн Хапӑс, Хӑмӑш, апла хыҫҫӑн Услапа ялӗсемпе ҫыхӑнтарнӑ, апла пулсассӑн хайлавсемпе ҫак, апла пулсассӑн ҫак ҫыравҫӑсемпе ҫыхӑнтарса эпир Вӑрнар районне пынӑ экскурсине пынӑ ҫынсене илсе кайма пултаратпӑр. Ҫул ҫинчех вӗсем Услапа патӗнче уҫнӑ апла пулсассӑн правуй ҫӑлкуҫне, шыв, апла пулсассӑн шыва кӗртекен Иоанн пророкӑн сӑваплӑ ҫӑлкуҫне илсе кайма пултаратпӑр. Услапа ялӗнчи Услапа сылтӑм енне юлать, апла пулсассӑн правуй ҫӑлкуҫӗ сулахай енне юлать. Вӑл курӑнсах ларать. Ҫак ҫӑлкуҫ ҫинчен, апла пулсассӑн родники Апла пулсассӑн Чувашии текен сӑвва вуласа Симоновский чтенинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать Валерий Кошкин. Апла пулсассӑн Могилев кӳлӗнче, Белорусси ҫӗрӗнче. Ҫак ҫӑлкуҫа халалланӑ ҫак сӑвва. Апла пулсассӑн унӑн сӑввисем, ҫӑлкуҫсене халалланӑ сӑввисем нумай. Хӑмӑш ялӗ чӗрере, Станислав Отрывановӑн Тучи над рекой Хирлеп, Крайно-Русовский ҫак ҫӑлкуҫ, ҫӑлкуҫ пӗрлештерсе тӑрать ҫичӗм ҫӑлкуҫа. Ӑна Хӑмӑш тата Услапа тӑрӑхӗнчи, Кӑмпал тӑрӑхӗнчи халӑх каланӑ. Ӑна Правуй ҫӑлкуҫӗ тенӗ. Правуй ҫӑлкуҫӗ тенӗ. Мӗншӗн правуй ҫӑлкуҫӗ тенӗ-ха? Мӗншӗн тесессӗн ҫӑлкуҫран ҫӳлелле Ушах вӑрманӗ вырнаҫнӑ. Ман тӑван яла каякан ҫул ҫинче Ушах вӑрманӗ вырнаҫнӑ. Эпир ҫав ҫулпа ҫӳренӗ. Ҫак ҫулпала яла ҫӳренӗ. Вӑл Ушах вӑрманӗ ҫумӗнче Услапа ялӗн, Хӑмӑш ялӗн молотилки ӗҫленӗ. А молотилки пулнӑ паровая мельница. Ӑнлан вырӑсла каласассӑн, парпа ӗҫлекен ҫил арман пулнӑ. Ҫавӑнпа ӑна правуй тесе каланӑ. Правуй ҫӑлкуҫӗ. Шыв, апла пулсассӑн хирлеп юхан шывне пӗвелесе, апла пулсан ҫил арман янӑ. Ҫак вырӑна Станислав Гурьевич Отриванов калать хӑйӗн кӗнекинче тата аса илӗвӗнче мана анне тет. Апла пулсассӑн хӑҫан кӑмакана пӑрҫа яшки пӗҫерме лартатчӗ тет. Правуй ҫӑлкуҫне кай, правуй ҫӑлкуҫӗнчен шыв илсе кил, вара пирӗн кӑмакана лартнӑ пӑрҫа яшки тӗлӗнсе каймалла тутлӑ та техӗмлӗ пулатчӗ. Ҫав шывра хытӑ пӑрҫа пач ирӗлсе кайса техӗмлӗ яшка пулнӑ. Ҫавӑнпа та пӑрҫа яшки пӗҫернӗ чухне ун хыҫҫӑн тутлӑ шыв ӗҫес тенӗ чухне правуй ҫӑлкуҫне ҫӳренӗ. Халӗ ҫак ҫӑлкуҫа Куликовсем Апла пулсассӑн шыва кӗртекен Иоанн пророкӑн сӑваплӑ ҫӑлкуҫӗ ятне пачӗҫ. Куликов Иван Николаевич Услапа ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл ҫакна тума тытӑннӑ, анчах та Улька илмен унӑн мӑшӑрӗ Ольга Геннадьевна Куликова. Ҫак Иоанн, преч, Иоанн пророк, апла пулсассӑн Иоанн Креститель те пӗринте пӗр ӑна вырӑсла каласассӑн ҫак часовньӑна, ҫак ҫӑлкуҫа апла пулсассӑн йӗркелесе ячӗ. Паянхи кун ҫынсем унта ҫӳреҫҫӗ, унта шыва кӗреҫҫӗ, чарӑнса ларса техӗмлӗ сиплӗ шыва хӑйсемпе илсе каяҫҫӗ. Ҫак ҫӑлкуҫ апла пулсассӑн вӑл хирлеп шывне юхса тухать. Апла пулсассӑн Отрывановӑн апла пулсассӑн кӗнекисенчи пӗтӗмӗшле сюжетсемпеле вӑл ҫырса илнӗ аса илӗвӗсене каланӑ чухне ҫак апла пулсассӑн ҫӑлкуҫ патӗнче эпир каласа кӑтартма пултаратпӑр. Мӗнлерех пулнине аса илӗвне чӑваш халӑхӗ авалтан Услапа тӑрӑхӗнче, Хӑмӑш тӑрӑхӗнче мӗнле пурӑнни ҫинчен калама пултаратпӑр. Эпир ҫак тӑрӑхран малалла каятпӑр сирӗнпеле. Эпир ҫитрӗмӗр, апла пулсассӑн Улька Эльмен, Ольга Геннадьевна, Ольга Геннадьевна ҫыравҫӑ прозаик патне, роман ӑсти патне. Вӑл Авса Килмен ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл халӗ апла пулсассӑн сӑвӑҫ, сӑвӑсем те ҫырнӑ малтанхи вӑхӑтра, проза ӑсти, чӑваш писателӗсен ертӳҫи. Паянхи кун чӑваш писателӗсен ертӳҫи. Раҫҫей Федерацийӗн журналистсен союзӗн членӗ, Литературная Чӑваш Ен, литературӑллӑ Чӑваш Ен чи вулакан кӗнекен конкурсӑн дипломанчӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл 2001 ҫулта, 2014 ҫулта ҫӗнтерӳҫӗ ятсене илет. Раҫҫей Федерацийӗн писательсен союзӗн членӗ, Иван Ивник ячӗпе хисепленекен литература преми лауреачӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗсем Чӑваш Республикинче, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмсен шӑпине ҫырса кӑтартакан проза ӑсти. Унӑн апла пулсассӑн майӗнче-ши ҫӑлтӑрӑм, апла пулсассӑн ҫавӑн пекех ҫавӑн пекех унӑн пӗтӗмӗшле упраймарӑм сана, упраймарӑм сана, ҫирӗп чунлисем телейлӗ, Кӗнекисем, апла пулсассӑн романӗсем пе повеҫӗсем пичетленсе тухнӑ. Вӑлсем сирӗн умра. Вӑл ӗнтӗ апла пулсан чӑваш вулаканӗсен аллинчен кайман кӗнекесем. Ҫак кӗнекесенчи апла пулсассӑн паллӑ вырӑнсем мӗнсем-ха вӗсем? Каллех каларӑм ӗнтӗ эпӗ сире, Ольга Геннадьевна тата Иван Николаевич Куликовсем тӑрӑшнипе Хирлеп шывӗ ҫинче Авша килмен те апла пулсассӑн салат пыр тесе калатпӑр. Завод салат пыр. Унта салат тунӑ завод заводран юхса тухнӑ шыв салат пыр ҫинче вырнаҫнӑ ҫӑлкуҫра Нестор ҫӑлкуҫӗ тесе каланӑ эпир. Апла пулсассӑн пирӗн Хусан пӗтӗмӗшле Казанская Пресвятая Богородица Казанская тесе калатпӑр. Апла пулсан Хусанра тупнӑ Турамӑшӗн иконине апла пулсассӑн хисепленекен ҫӑлкуҫ тесе калатпӑр. Вот упраймарӑм сана апла пулсассӑн хайлавра Ольга Геннадьевна Маша ачалӑхӗпе пӗтӗмӗшле нумай апла пулсассӑн ҫырса кӑтартать. Ҫак упраймарӑм сана, кушак, апла пулсан калавра, акӑшсем калавра ҫырса кӑтартнӑ, апла пулсассӑн ҫырма-ҫатра. ял чиркӗвӗ, Нестор ҫӑлкуҫӗ, лӑпташӑп ҫак Нестор ҫӑлкуҫне тухса юхса тухнӑ ак вырӑн кӑтартатпӑр. Ун хыҫҫӑн торф шӑтӑкӗ, вот кунта торф шӑтӑкӗ, ҫавал, йывӑҫсем ларакан ҫавал вырӑнӗ. Тата ҫавӑн пекех пирӗн Нестор ҫӑлкуҫӗнче халӗ, ӗлӗк-авал чӑваш халӑхӗ каланӑ Нестор ҫӑлкуҫӗ тенӗ, халӗ вӑл апла пулсассӑн пӗтӗмӗшле Хусанти Турӑ амӑшӗн ячӗпе хисепленекен чиркӳне тӗпе хурса пирӗн ҫак ятпала, апла пулсассӑн, ҫӑлкуҫ уҫнӑ Ольга Геннадьевна. Ҫак чиркӳ пирӗн, апла пулсассӑн, Авшак Элмен ялӗнче, ял варринче клуба хирӗҫ ларать. Ун хыҫҫӑн кунам та пирӗн ҫак чиркӗве апла пулсан йывӑҫран тунӑ пинте ҫиччӗ хӗрӗх пиллӗкмӗш ҫулта тӑватӑ ял, ултӑ ял ҫӳренӗ ҫак яла Авшак Элменне. Пинте сакӑр ҫӗр ҫирӗм пиллӗкмӗш ҫулта вара апла пулсан кирпӗчрен хӑпартнӑ. Темӗн чухлӗ ҫак чиркӗве апла пулсассӑн пӑсасшӑн пулнӑ. Анчах та кирпӗче хунӑ раствора, раствор ӑшне ҫӑмарта янӑ кирпӗчсем нимле майлӑ уйрӑлман. Вӑтӑрмӗш ҫулта апла пулсассӑн ҫакна пӗтӗмӗшле апла пулсассӑн пӗтернӗ. Ҫавӑн пекех эпӗ чарӑнса тӑрасшӑн Улькка Элмен ҫырнӑ Хӑрнӑ вӗрене калавӗ ҫинче. Хӑрнӑ вӗрене калав унӑн Ольга Геннадьевнӑн вӑл студент вӑхӑтӗнче ҫырнӑ калавӗ. Эпӗ ку калава пӗрремӗш хут тӑваткал клеткӑллӑ ачасем шкулта математикӑпа шутлакан задача кӗнеке ачасем тетрачӗ ҫинче ҫырнӑ, алӑпа, ручкӑпа ҫырнӑ Ольга Геннадьевнӑн калавне эпӗ пӗрремӗш хут вуланӑ калав. Хӑрнӑ вӗрене. Хӑрнӑ вӗрене. Ҫакӑ апла пулсассӑн хӑрнӑ вӗрене калав вӑл пӗтӗм вулакана чунӗсене хускатать. А мӗншӗн-ха чунӗсене хускатать? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ял тӑрӑхӗнчи пӗтӗмӗшле йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн малтан аса илетпӗр эпир сирӗнпе Виталий Григорьевич Родионов, Качи ҫӑви, Николай Ашмарин Качи ҫӑви калава пинте сакӑр тӑхӑрӑн тӑваттӑмӗш ҫулта ҫырать ӑна вӑл. Хӑйӗн патне, апла пулсассӑн, хӑйӗн патне пирӗн Авшак Элменрен аса илӳсене ҫырса янӑ, халапсене ҫырса янӑ, халапа тӗпе хурса ҫак калава, апла пулсан, хайлать Николай Ашмарин. Ҫак Качи ҫӑви калавӑн тӗп сюжечӗ мӗнлере-ха? Вӑл Йӑван патша вӑхӑтӗнче пулнӑ. Ишетей мучин иккен Качи ятлӑ ывӑлӗ пулнӑ. А ҫав ялтах пулнӑ Суккей. Тутар раттинчен темле майлӑ чӑваш ялне килет вӑл. Унӑн Суккейӗн Мерчен ятлӑ хӗрӗ пулнӑ. Вара Мерченпе Качи, Качи Мерчен хыҫҫӑн нумай ҫӳрет. Юлашкинчен вара мӗнпе сана эпӗ хам юратӑва, апла пулсассӑн юратӑва эп сана юратни ҫинчен калама пултаратӑп. Эс мӗн калатӑн ҫавна эпӗ веҫех тӑватӑп, тесе калать Качи Мерчене. Мерчен вара халӗ тутар ратти пулнӑ май чӑваш йӑли-йӗркине пӗлменскер калать. Авшак Элмен тӑрӑхӗнче пирӗн киремет йывӑҫҫисем питӗ нумайччӗ. Анчах та киремет йывӑҫҫисем пирӗн вӗрене пулман. Вӑл киремет йывӑҫҫи пулнӑ пирӗн хурамаччӗ. Хӑрнӑ хурамасем темиҫе ҫул ларчӗҫ пирӗн Авшак Элмен услапа тата хӑмӑш ҫӗрӗсем ҫинче. Ытларах Авшак Элмен ҫӗрӗсем ҫинче виҫҫӗ, тӑватӑ хӑрнӑ хурама киремет йывӑҫҫи ларатчӗ пирӗн. Юман пулман, хурама пулнӑ пирӗн тӑрӑхра киремет йывӑҫҫи. Вот ҫав кире вара Мерчен калать качине, киремет юманӗ патне кай та тет, унӑн туратне кас тет. Кас тет. Вара Халӗ качи Мерчене юратнине пӗлтерес тесе киремет йывӑҫҫи патне каять. Пурттипеле киремет йывӑҫҫин пӗр туратне касса ярать. Анчах та киреметӗн хаяр турри шупӑр тӑхӑнса вӑрӑм сухаллӑ качака сухаллӑ, вӑрӑм кӑвапаранта иртекен качака сухаллӑ киреметӗн хаяр турри килсе тӑрать. Аллинче чӗн Саламат. Чӗн саламатӑн аврипеле качине кӑкӑртан тӗкет. Ҫав вӑхӑтрах качин, апла пулсан чӗри тапма чарӑнать, вӑл апла пулсассӑн сывлайми пулса кайса ӳкет. Тӗшӗрӗлсе анать тесе ҫырать ӗнтӗ Николай Ашмарин. Качи Киремет йывӑҫӗ патӗнче вилет. Кайран вара ҫак качи калавӗ, качи калав пӗтӗмӗшле. Унӑн ашшӗ те качи ашшӗ, апла пулсассӑн Ишентей мучи утайми пулса ларать, Мерчен те качи ҫӑви патне кайса киремет йывӑҫҫи ҫумӗнче качине пытараҫҫӗ. масар ҫине илсе каймаҫҫӗ. Мерчен те ун вилтӑпри патне кайса хурланса, куллянса, макӑрса, илемсӗрленсе каять, ватӑлса, апла пулсассӑн вӑрмана кайса ҫухалса вилет. Ҫакӑн ҫинчен ҫырса кӑтартать Качи ҫӑви калавра Николай Ашмарин. Качи ҫӑви пирӗн паянхи кун пирӗн ял патӗнче мӗн пӗчӗкрен Ольга Геннадьевна та Эпӗ те качи ҫӑви патӗнчен утса ҫӳресе эпир пирӗн качи каччӑ ҫырми текен ҫырма пур. Качи ҫӑви патӗнче ҫырма, тарӑн ҫырма, ҫӑлкуҫлӑ ҫырма пулнӑ пирӗн. Эпӗ кӑна каччӑ ҫырми тесе калатпӑр. Вот Виталий Григорьевич Родионов калать, вот тет, каччӑ ҫырми сирӗн тет. Вӑл тет Николай Ашмаринӑн качи ҫӑви калавӗпе, халавӗпе, калавӗпе ҫыхӑннӑ тет. Улька Эльменӗ хӑрнӑ вӗрене калавӗ. Вара пирӗн лӑпташӑп ҫакӑ апла пулса мӗне кӑларать. Кунта ӗнтӗ хӑрнӑ вӗрене калавра Наташа апла пулсассӑн хӑйӗнчен аслӑ Костьӑпа ҫӳрет. Анчах та Костьӑпа ҫӳренӗ хыҫҫӑн вӑл апла пулсан ҫие юлать, Дима ятлӑ ывӑлне ҫуратать. Ашшӗ-амӑшне каламасӑр Наташа апла пулсассӑн хуларана тухса каять. Мӗншӗн хулана тухса каять? Анчах та Наташӑна килӗштерекен Лева апла пулсассӑн Наташӑн ывӑлне йышӑнмасть. Аппӑшӗ патне тухса каять Наташа. Артистка пулма хатӗрленнӗ Наташа алри пӗчӗк ачипе хулара аппӑшӗ патӗнче хӗсӗнсе пурӑнать. Аппӑшӗ ӑна килтен хулари хваттерӗнчен кӑларса ярать. Вара Наташа хӑрнӑ вӗрене патне кайса хӑйӗн ҫине ал хурать. Хӑйӗн ҫине ал хурать, ачи те вилет, хӑй те вилет. Ҫакӑн пек вӗҫленет Ольга Геннадьевнӑн Улька Эльмен хӑрнӑ вӗрене калавӗ. Мӗн каласшӑн пулнӑ-ха? Мӗнле проблема-ха кунта апла пулсассӑн? Юратури телее иккен Тӑван ҫӗршывӑн атте-анне вӗрентнӗ вӗрентӗвне сутса тупма май ҫук. Атте-анне вӗрентӗвӗ. Апла пулсассӑн, атте-анне вӗрентӗвӗ шыва хисепле, вӑрмана хисепле, улӑх-ҫарана хисепле, ҫӗре хисепле. Апла пулсан, апла пулсассӑн уйӑхпала пурӑн, хӗвеле хисепле. Апла пулсассӑн ҫак ҫутҫанталӑкпа пӗрлӗхре пурӑннине кӑтартса хӑварасшӑн. Вара апла пулсассӑн кунта тем пек йывӑр вӑхӑтра та юратури телее тупма май ҫук иккен. А Наташа сӑнарӗпе Улька Ильмен мӗн каласшӑн? Качи сӑнарӗпе те, Наташа сӑнарӗпе те Авшак Ильмен тӑрӑхӗнчи, Вӑрнар тӑрӑхӗнчи авалтан чӑвашсем апла пулсан ачи-пӑчисене ӳстернӗ Апла пулсассӑн паянхи кун вӗсен чунӗсене, ӑсӗсене кӗртсе хӑварас пахалӑхсене калать. Ал хӑвӑн ҫине ал ҫӗклеме юрамасть. Вӑл тӗлӗнсе каймалла ҫылӑх. Хӑйӗн ҫине ал ҫӗклекен ҫынна ӗлӗкрен авалтан чӑваш масар ҫине пытарман. Качи те, апла пулсан, киремет йывӑҫҫи патӗнче Апла пулсан вырӑн тупать. Наташа та апла пулсассӑн, ӗлӗкрен авалтан пулнӑ пулсассӑн, ӑна масар тулашне пытарнӑ пулӗччӗҫ. Константин Васильевич Ивановӑн Нарспи поэмӑри Нарспи вилтӑприйӗ пек. Нарспине вӗт-ха апла пулсассӑн йывӑҫ айне пытараҫҫӗ. Наташа та хӑйӗн ҫине ал хурать. Апла пулсассӑн ҫак проблема паянхи кун питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑн ҫине ал хума юрамасть вӑл пирӗн Авшак Элменӗн уй хапхи патӗнче, Нестер ҫӑлкуҫӗ умӗнче лартнӑ Христос тӗнне хисеплесе лартнӑ, апла пулсассӑн ҫӑлкуҫ та пӗлтерет. Апла пулсассӑн пирӗн ӗлӗкхи авалхи чӑваш йӑли-йӗркине те, Христос тӗне тытса пыракан пахалӑхсене те, халалсене те кашни ҫыннӑн асне хӑварасчӗ. Икӗ пысӑк ӑслӑлӑха та чуна кӗртесчӗ, ӑна упрасчӗ тесе каласси пулмалла. Пирӗн тӑрӑхра, апла пулсассӑн, тепӗр ҫыравҫӑ ҫуралнӑ вӑл, Надежда Геннадьевна Ильина. Мӑньял тесе калатпӑр ӑна, Мӑн Ильмень тесе ятпа ҫырать. Апла пулсассӑн Тимух пӗтӗмӗшлех Мӑньялта пирӗн халӗ Чӑваш наци музейӗн директорӗ Тимух, Тимуха Хветӗрӗ, Тимуха Хветӗрӗ мар, Петров Тинехпи ҫуралса ӳснӗ ялта Ильина Надежда Геннадьевна ҫуралнӑ. Вӑл ҫыравҫӑ, проза ӑсти, тӗпчевҫӗ. Вӑл чӑваш ҫыравҫисен союзӗн членӗ, Раҫҫей Федерацийӗн писательсен союзӗн членӗ, патшалӑх преми лауреачӗ 2003-мӗш ҫулта тата 2019-мӗш ҫулта чӑваш литератури, ҫирӗммӗш ӗмӗрти чӑваш литератури кӗнекипе кӗнеке тӗпчев ҫырса Николай Никольский ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗ, ҫавӑн пекех филологи наукисен кандидачӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫлет. Пирӗн, апла пулсассӑн, вӑл ҫак институтра ӗҫленӗ май Надежда Геннадьевна вӑл чӑваш халӑх пултарулӑхӗ, нараста юмахӗсем, апла пулсан кӗнекене пухса хатӗрлет. Ун хыҫҫӑн хӑйӗн диссертаци темине чӑваш лирики монографине пичетлесе кӑларать. Иван Ивникӗн пичетлемен сӑввисене сывлӑм йӗрӗ юлчӗ ҫырура. Апла пулсассӑн сӑвӑ суйласа илнисене пухса кӑларать. Ҫавӑн пекех Ольга, каҫар, ҫавӑн пекех Надя Ильина, ҫавӑн пекех Надя Ильина вӑл пирӗн чӑваш литературине Раҫҫей Федераци шайне ҫитерет. Раҫҫей Федерацийӗнче, апла пулсассӑн, пирӗн пичетленсе тухрӗ тӗрлӗ халӑх, тӗрлӗ халӑх литературине кӑтартакан, кӑтартакан кӗнеке. Вӑл пирӗн «Современная литература народов России» проза. 2018 ҫулта. Пирӗн Чӑваш Республикинче чӑваш ҫыравҫисем питӗ нумай. Анчах та Раҫҫейри вырӑсла вулакан халӑха чӑваш литературинчи чи апла пулсассӑн пултаруллӑ ҫырнӑ ҫыравҫӑсен, апла паянхи проблемӑна хускатакан илемлӗ сюжетлӑ ҫивӗч сюжетлӑ, тыткӑнлакан хайлавсене ҫеҫ ҫак кӗнекене кӗртнӗ. Ҫак кӗнекене кӗме пултарнӑ пирӗн Надя Ильина хӑйӗн, апла пулсан, калавӗпе шӑранса та пӗтмен калавӗ пур унта ун. Нескончаемое пекло. Шӑранса та пӗтмен калавӗ Нескончаемое пекло ӑна Владимир Степанов вырӑсла куҫарнӑ. Ҫак кӗнекене кӗме пултарнӑ Надя Ильина ҫак калавпа. Ҫак калавра пӗтӗмпе те икӗ ҫын анчах пирӗн. Борис Борисович Чиндыков хӑйӗн калавӗпе кӗнӗ, Геннадий Андреевич Дурак учитель калавӗпе. Кунта вӑл пирӗн чӑвашларан кӑна апла пулсассӑн пирӗн куҫарнӑ пӗтӗмӗшле каллех Зоя Романова. Унӑн материалӗсене. Вот Раҫҫей шайӗнче чӑваш литературин утӑмӗсене, пысӑк утӑмӗсене, ҫитӗнӗвӗсене палӑртакан Надя Ильина Вӑрнар тӑрӑхӗнче Мӑньял ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Апла пулсассӑн пирӗн Раҫҫей шайӗнче Надя Ильина ҫырнӑ калавӗпе чӑваш литературине хаклаҫҫӗ. Чӑваш литературине хаклаҫҫӗ. Надя Ильина пирӗн мӗнле хайлавпа литературӑна кӗнӗ-ха? Тӗпчев ӗҫӗсемсӗр пуҫсӑр. Хӗр кӗлетки ятлӑ калавпа пӗрремӗш калавӗ унӑн кӗнӗ. Паллӑ калавӗсем шӑранса та пӗтми, Кунта апла пулсассӑн ӳсӗр ашшӗ, апла пулсассӑн арӑмне хӗнеме тытӑнса ачи, арӑмӗ, мӑшӑрӗ ытти ачисемпе пӳртрен тухса тарать. Анчах та сӑпкара анчах ҫуралнӑ ачи юлать. Питӗ хытӑ, апла пулсассӑн ҫухӑрашнипеле сӑпкари ача макӑрма тытӑнать. Вара ӗҫсе супнӑ, анраса кайнӑ арҫын ҫак сӑпкари ачине илет те сивӗнсе пӗтмен кӑвар туртман кӑмакана перет. Шӑранса та пӗтми. Анчах та ача вӗри кӑмакара питӗ хытӑ кӑшкӑрнине пула кӳршӗ хӗрарӑмӗ чупса кӗрет. Ку кӳршӗ хӗрарӑмӗ ҫак ачана ҫӑлать. Халӗ нумай сакӑр ача, тӑватӑ хӗр те тӑватӑ ывӑл. Ҫак кӑмакара ҫунма пуҫланӑ хӗр тӗп киле юлать. Ашшӗ чирлӗ вырӑнпа выртать. Тӑраймасть, ҫиеймест, шыв та ӗҫеймест. Вара кӑмакана пенӗ хӗрӗ ӑна вырӑн ҫинче выртакана пӑхать. Кашӑкпа шыв ӗҫтерет, апат ҫитерет, ҫуса тасатать. Анчах та ашшӗ, апла пулсассӑн, хӑйӗн айӑпне питӗ пӗлет. Вара вӑл ачи, пӗчӗк ачи сӑпкара, пӗчӗк ача ҫав ҫуннӑ, шӑранакан ҫулӑмӗ ҫак арҫынӑн чунӗнче, чӗринче ҫунать, шӑранса та пӗтми. А, а хӗрӗ. Ҫав тери сӑпайлӑ пулса, амӑш ашшӗне юратса, хисеплесе ӑна пӑхнине, пӑхнишӗн ачи умӗнче хӑйӗн, апла пулсассӑн, питӗ пысӑк тивӗҫне туйса, айӑпне туйса ашшӗ вилет. Юлашкинчен унӑн ашшӗшӗн ҫак хӗр анчах масар ҫинче макӑрать. Ытти ҫичӗ ачийӗ килӗнче ҫак килне пайлама тытӑнать. Акӑ мӗнлерех пӗтерет пирӗн Надежда Геннадьевна ҫак шӑранса та пӗтми калава. Ҫак калав пирӗн чӑваш литературин пысӑк шайне кӑтартса, апла пулсан литература народов России, современная литература народов России кӗнекере пичетленет. Тепӗр апла пулсассӑн калавӗ вӑл тӗлӗнсе каймалла интереслӗ сюжетсем Надежда Геннадьевнан. Турӑсӑр тупнӑ телей, чӑнлӑх чечекӗ, пӑхнӑ иккӗн кантӑкран, Даниил, Шурӑ туй купи кӗнекери пичетленнӗ калавӗсем мӗн тӑваҫҫӗ. Турӑсӑр тупнӑ телей. Вот турӑсӑр тупнӑ телей каллех вуласа пӑхма ыйтатӑп эпӗ сире Надежда Ильина калавне. Мӗншӗн тесессӗн кунта каллех юнашар пирӗнпе пӗрле пурӑнакан ҫемьери вӑрттӑн вӑрттӑнлӑхсене ҫиеле кӑларать. Вот кунта, апла пулсассӑн, паянхи чӑваш ялӗнчи проблемӑсене ҫӗнӗлле ҫутатса парать. Чӑваш литератури Вӑрнар тӑрӑхӗнче паллӑ ҫыравҫӑсемпе паллӑ, анчах та ҫак ҫыравҫӑсен пирӗн, апла пулсассӑн, аталанмалла, ҫамрӑкланмалла, малалла каймалла. Вӗсенчен пӗри пирӗн Ольга Австрийская. Ольга Австрийская пирӗн вӑл Ольга пӗтӗмӗшле Ольга Михайловна Иванова. Вӑл Пӑртас ялӗнче ҫуралнӑ. Пӑртас ялӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш кӗнеке издательствинче илемлӗ литература редакторӗнче ӗҫлет халӗ. Пӗрремӗш кӗнеки унӑн вӑл Чӑлах пуканесем 2017 ҫулта тухрӗ. Пӗчӗкҫӗ шевле Я маленькая точка во вселенной ятлӑ сӑвӑ пуххи 2021 ҫулта пичетленнӗ. Ҫак кӗнеке вара кӑҫал 22-мӗш ҫулта 22-мӗш ҫулта Мускавра апла пулсассӑн Мускавра лучшее региональное издание номинаци лауреачӗ пулса килет. Вӑл дипломӗ курӑнать вӑл Мускав дипломне пӗтӗмӗшле лартнӑ. Ольга Австрийская апла пулсассӑн сӑвӑҫ, прозаик, редактор пулса ӗҫлет. 1990 ҫулта анчах ҫуралнӑ-ха. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ чухне Елена Чекушкина, Елена Нарби патӗнче хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Вӑл кӑтартса пынипеле ҫырма тытӑнать. Ҫакӑн ҫинчен хӑйӗн аса илӗвӗнче Ольга Михайловна Елена Нарбине тар сӑмахӗ калать. Тепӗр, апла пулсассӑн, вӑл Ярмушка тӑрӑхӗнчи поселенин тӗп специалисчӗ вӑл, Кивӗ Шуртан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Лиана Родионова Григорьева. Ял уявӗ ирттеретпӗр-и, ял, ялта, апла пулсассӑн, тем тӗрлӗ, апла пулсассӑн, мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫавӑн чухне пирӗн Лиана Родионовна хӑйӗн сӑввипеле кашнинче, апла пулсассӑн, пӗтӗмӗшле тухса калаҫать. Унӑн апла пулсан 2016 ҫулта ку таранччен ҫырнӑ сӑввисем, сӑввисем Тайма пуҫ тӑван атте-анне ятлӑ, апла пулсассӑн кӗнекере пичетленеҫҫӗ. Ку кӗнеке апла Чӑваш Енӗн Чӑваш Енӗн чи лайӑх чи вулакан кӗнеке конкурса та хутшӑнать. Ҫав конкурса хутшӑннӑ чухне презентацисем иртеҫҫӗ Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата ҫавӑн пекех Вӑрнар районӗнче. Тепӗр ҫыравҫӑсенчен пӗри, паллах, Чӑваш Республикинче пурӑнман, пурӑнман, анчах та Чӗмпӗр хулинче, хулинче пурӑнакан Мустаева, апла пулсассӑн Елена Мустаева. Унӑн хӗр чухнехи хушамачӗ Федорова Елена Николаевна, Кушлавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Журналист, прозаик, Раҫҫей Федераци журналисчӗн Чӗмпӗр облаҫӗн журналистсен союзӗн членӗ, Шевле литература пӗрлешӗвӗн членӗ, Ульяновск облаҫӗнче, Ульяновск хулинче. Ҫавӑн пекех Шевле ҫути, Аннесене каҫараҫҫӗ, Уйварӗнчи ҫинче хӑва калавсен авторӗ. Уйварӗнче ҫинче хӑва калав вӑл Кашкӑр Махмучӗ ячӗллӗ литература конкурсӑн лауреачӗ, Турци ирттерекен литература конкурсӑн лауреачӗ пулать. 1960 ҫулта ҫуралнӑ Елена Мустаева, апла пулсассӑн вӑл халӗ Чӗмпӗр хулинче пурӑнать. Паянхи лекцине вӗҫлетпӗр.